Dushi sua ambo. Bon, esei ta verdad. Un bon manera pa bo abri e siman. Depende kon e weekend ta bai, no? Sí? Sí, e Pa kantika ken? ta pa depende. Esun ka skohe awe, no? E song choice di e persona ka skohe esaki pa bo habri e djaluna aki kuné. Hablando de, mi nan ta bisa? Papia riba dje ta trapa profesora. Eso sea un feliz y dushi moro bon dia. Bon siman pa cada un cu ta den sintonia bo riba nos tur nos plataformanan di Tele Curaçao Multimedia for di na Hulanda te na China ya cu ta sigui nos tambe aki na Curaçao. Un feliz y dushi moro bon dia na 93.3 TCFM tambe cu ta den sintonia. Welcome, welcome, welcome. Kom bai. Gi, con ta? Bon siman. No, dushi. Di mi parti tambe moro bon dia na tur hende. Djaluna 20 di juli. Asina e. Falta un luna mas di vakantie, bo sa? Bo ta kisa konta, bo ta konta Ta nan? konta nan, klaro. Di ku Airbnb tin sera? E Airbnb su gastunan a kumsa subi. Pero fin di siman tabata dushi, si, hopi dushi, basta trankil. Ok. Ayer a wak wega. Bo wak wega ayera? Pa bo ma wak wega. Bo Pa wak rato wega nos por ayera. nos por papia un rato. Ta manera yu no wak wega ayera paso mi haña videonan di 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 kuenta ku ken ta ta bo mama. Argentina, ku Sí. ta Fifantina, ke konosé bo. E Mi haña un konosé video di bo. henter mundial a manda video pa mi. Esei ta Kuenta ayera. ba wak skarbay, kumpra nan ta, bendi, kiko. Ayera Ayera si ni un alma. No. Atenshon pueblo di Kòrsou, esun ku ta manda video pa mi. Un video nan ta. Sí, un video nan ta. Ma kere ta kumpra kos nan ta. Manda un par di video. Ka pasa? Nada? Kon bin? Straño, no? I know. Straño. Wende manda mi un video, ruman, un video. Ma kere di no un hende tambe manda mi un video di un kos. Ku no ta bon. Sí, ku no ta bon, ku ta ku ta ku ta pro Argentina. Ayer e kosnan kana smooth. Pabia pabia na e spañolnan, sí, ku nan logro esun ku a gusta ku ta sostené ekipo di spañol. Ami no ta, ami ta na yu di dos, Ok. pero mi a bisa bo ami ta tur hende, tur ekipo basta no Argentina. Dus Ok. esaki mi ta pa Spaña. Ami ta gosta bo, bo ta flat. Sí, mi ta flat gewoon. Mi ta pa Spaña. Spaña Mi ta, bo anto mi ta, mi tabata echt gun tambe e Lamine Yamal, anto e ekipo ta ekipo hoben tambe, dus esei tabata ta. Great, great. Sí, sí. Bon análisis, sigur, sigur. Spaña un bon wega, Spaña un futbol, Argentina yera bin friu, Pas den laat na lanta fi soño, pero... Tata laat caba. Sí, Spaña un bon futbol, anto esun un bon futbol ta gana. Exactamente. Un bon futbol ta gana. Correcto, na final di dia te ta conta. E mundo entero ta plat plat, ketu ketu, cae ta Sí. ketu ketu pa bo wak. Grato mi ta kere mañana ku Dios kier nos ta bin ku cifranan ku nan comparti cuanto Ok. hende a sintonisa e final. E Sí, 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 sí. Caba ki halftime show, bo wak e... Sí, mi a pari di dje, claro. Burna Boy, Justin Bieber. Solamente un dia cantica di Aleluya, mi no el a klop sí den e halftime. Di Justin Bieber. Sí, sí, sí. El a kill e vibe. El a kill e vibe. Tur hende keda manera, E no tabata, bo mester net hype e hendenan op Sí, den sí, sí. un Futbol ta halftime. Sí. mas candela, mas. Correcto. Aparte ta den su cosnan tambe. Sí, Ta su vida pasa yin cos ta pasando den. Pero ya, e cancion e no se comprende, pero ok. E song choice e atrobe. E asina aki Copa Mundial tambe yega su final, pero bo mor un dia a start, ke men keda den sintonia, nos tin algun informacion pa bo interesante di awe. Dus no bai yun caminda. Esei ta berdad. Dice ke nos tin algun informacion positivo di comparti cu bo, despues nos ta bai mesora tambe pa local. Y claro, manera semper entrevista di informacion interesante cu nos ke pa papia cu bo awe di dje riba e djaluna aki. Bo mester lanta cu animo, smak. Nos ta un siman nobo cu yen oportunidad nobo, yen bendicion ta na caminda. Abi bo brasa, bo bisa, asina bo cuminsa ricibi. Ya, no ke busca nada. No, no, no. Tur cos cu bo busca. E ta bira un kos pa bo. E ta bira un kos bek pa bo, bèrdat? Si, si. Masha kouteloso. Risibí. Awor aki ta momento pa bo risibí. Esei ta bèrdat. Laga nos bai pa e break komersial, televidente. Nos ta sigui un dia esaki ku mas pa bo den Mòru Bon Dia. Abrí bo brasa, abrí. Y nos ta continua televidente cu moro bon dia, moro bon dia pa bo tambe cu awor a drenta den e sintonia tambe dushi siman pa bo bendicion. Anto nos recorda bo tambe siman aki pa. Ya to bai, basa aya na Renaissance Mall ku Rayford. Bo bai e weekend aki? A pasa e weekend aki, si. Mi a drop in e weekend aki. Mi a ku dos, tres dress ei. Mi sa, mi ta look fresh. Anto, dushi sitio ke ta bai. Nos ta korda bo riba dje, riba Renaissance, Rayford en Village. Pasa awe tambe. Bueno, ta ma kende ku ta den siman. No, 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 no. E kos ta di den e weekend sa tin tokamentu. Si, djabièrnè tin happy hour. Djabièrnè tin happy hour. Si, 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 si. Pero, sí, pero pa bai ke muchanan, se bo por bai awe tambe na e game room ku nan tin ku ta masha great mes, masha leuk mes, pa nan pasa un rato contento, alegre, pues a gasta tiki energia ei den tambe ku nan. Despues abo ta bai dal un drinks tambe, dal un par di snacks masha dushi tambe na Five O'clock Somewhere, den e brisa dushi di laman einan. Pasa na tur e diferente tiendanan pa kusnan tambe ku ta bende pañanan. Masha bunita, exclusivo, trendy tambe, yuda bo asina resalta bo beyesa pa unda ku bo tin ku bai kualke aktividat òf evento tambe di nan ku ta bin aki. Anto semper buska pasobra nan sa tin yen specials ku osea komo ta bisa deskuentonan masha favorabel tambe ku nan ta ofresé na e diferente tiendanan ku tin pa paña, asesorio, dekorashon di kas, bril. Sapatu, no, tur kos bo ta haña na Renaissance Mall en Redford. Asesorionan. Sí, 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 sí. No, great. Bon sitio, dushi sitio sonan. Esei nos ke kòrda bo riba dje. Tur mainta aki den bo mòl bon dia. Nos parti di Renaissance, Redford Mall en Redford. Dushi sitio. Ei, Starbucks. Sí, Starbucks, sí. Un hende kere kumpra bo ku Starbucks. Dushi rato pasá ei. Pero esei ta loke nos por wak mas nos tin di positivo. Esei, anto kòrda nos ta kòrda bo tambe riba Cariflix 2.0. Kòrda download e app aki di Cariflix 2.0 riba via bo App Store òf e Google Play tambe. Download esaki ta un email adrès bo mester tin asina tambe bo por kuminsá disfrutá i gosa tambe di tur e programashonnan di Bo Tele Kòrsou Multimedia. Esei bo por hasi el via di live stream òf bo por wak bèk tambe programashonnan ku ya a pasa. Esei download bo Cariflix 2.0. Yes, www.cariflix.com, www.cariflix.com tambe bo ta haña e plataforma aki bo por sigui e programashonnan en bibo, live, aki na bo Tele Curaçao Multimedia. Es un dushi weekend ku tabatin tras di lomba. Un weekend di ku nos ta yama Copa Mundial te aki cuatro aña ku Dios ke ama. Duele E si tabata bebé. ta e clausura di Copa Mundial. Bo sa caba? El a caba? El a caba. Ey si. Bo sa keda Kiko bisa mi? El a caba. Bo sa cuanto nan ta pa puntra hende nan cuanto cen nan a gasta pa bay. Bo ta baha ki cos ei lo? Ey si, no ta wega. No, no ta wega. Cuenta di tur hende 10.000, dies pico mil dollar cu tipo di conai. Bo rabia cu presidente di parlamento no pasobra. Tiene gasta paso para ke ta sona no a sibi aki mundial aki tabata un di mundialnan mas karu ku a keda registrá anto esei ta facts hechosnan ku ya si bo tin si bo kier a keda E ta sali bo hopi sa. E ta bai kosta bo ta bai kosta bo un dinera nan pero bo mira ku tòg stadionnan ta yen yen Ey fu tòg Ta tur e montante haltu ey hotelnan tabata yen ekonomia merikano drai Bestialmente. Pasobra bo ta kere, mi ta pensa tambe ku mayoria dje hendenan ku ta den stadion a bini for djafó. No tabata merikano ta esun mas grupo mas grandi nan ta. Mayoria hende a bini djafó bin Merka pa wak e sostené nan ekiponan no. Kuarto pa shete den bo mòrdu bon dia 20 di juli 2026 un bon siman pa bo pabien ku bo a siña aña awe un abraso pa bo bo mester sa hendenan ku ta kibrante den salú no ta nada dal bo kòfi bo te Abri bentana, laga airu pasa tantu bo ta skucha bo moru bon dia. Sí, sí, dal un bon egina fors. Bo tine, bo tine, bo tine. Ki no ta bo sinti bo tin? Eh, anto awaseru a kai op dusha hoor un ratu. Sí, tambe no. Anto bo tin wai awa ku ta kai un ratu ei, esei ta hasiendo malu. Sí, sí, sí. Sí, sí. Awa ta kai net ora nos tin ku lanta. Sí. Net, net. Bo mira kuantu disiplina nos tin. Un pluimpje pa bo, sí. Eso, esei ta berdad. Hopi dedikashon nos ta bin pa hasi esaki tambe. Tur mainta ku bo. Laga nos bai mesora pa e notanan positivo. Un di e notanan positivo tambe ku a tuma lugá den fin di siman aki ta e Gate 25 na e aeropuerto di Atlanta. Andrew Jones. Ku nan a dediká esaki na Andrew Jones. Esaki ta ègt hopi, hopi grandi, hopi great, bunita. Kon impakto e yu di Kòrsou aki a hasi na Merka. Prome ku Blue Wave ku ku Mundial ku ku nan kita e tabata un di nan sigur ku a pone Kòrsou riba un mapa. Esei ta bèrdat. Blue Wave a kaba di of. Esei ta bèrdat. En do kòrda Andrew Jones temporada ku ami tabata bai skol na Merka. Si. E. Un di e maneranan pa mi a bisa unda Kòrsou ta, ta do you know Andruw Jones? Serio, bo konosé Andruw Jones? Yes, a guy from Atlanta Braves? Yeah, aha, okay, so you know where he's from? He's from Curaçao en mi tambe ta from Curaçao. Asina. Masta bo ta haci. Wel, Delta Airlines ta dedica e gate A 25 na Andruw Jones pasobra A di Andruw, 25 ta su number cu el a hunga Cu Anto Delta a reconoce e Hall of Famer aki Andruw Jones cu otro logo yu di Corsou haciendo papelnan ketu bay hasta for di veld. Ki men macho bunito pa Sí, anto cora el a soy hunga bala basta dia caba. Anto ketu bay nan ta keda hundrele. Anto e ta un heroe pasobra ora nan a duna manera un un top cantidad di hendenan cu a yega di haci tipo di hazañanan di dje, e ta cay manera number cuater, number, si, number tiki, compara cu mericanonan mes cu baseball ta nan cos. E miho, e miho centerfieldnan cu Major League Baseball a conoce, anto su mi djesun wante di oro. Sigur mi mene un cuatro shon home run. Si, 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 un record sigur. A dura hopi pa e drenta Salon di Fama, pero Dios ta mira e kosnan tòg, e ta kos ku nan tempu. Esei ta bèrdat. Esei si ta algu sumamente grei ku nos kier a gradisí Andruw Jones pa loke el a hasi pa Kòrsou i pa e mundu di beisbòl globalmente. Mira ki e guante di oro nan e Silver Sluggernan, e batenan di plata ku e ta risibí. E ta un hende ku tin ègt hopi, komo ta bisa? Nan ta wak look up to him na Merka, no? E ta un hende ku nan tin hopi Aprecio p'e. Aprecio p'e na Merca. Si, si. Nos tambe, nos tambe. Sí. Pero na Merca e ta mas grandi. Sí, sí. Ke men algo mas yo cree mes pabia na Andruw Jones, pero danki na Delta Airlines ku a hasi esaki posibel. Ki mas nos sigui kuné? Ku dun'e. Sí, sí. Nos ta bai tambe pa mas di loke ta deporte. Ok, great. Ku ora papiando sobre deporte, diferente tipo di deporte ku Kòrsou ta destakando den dje internashonalmente. Ariba Kòrsou! Esei ta otro tambe ku nos tin ku bai para ketu na dje ta Aspafiko ku su selekshon ku a si nan a partisipá na un mundial ku a tuma lugá na Santo Domingo, Repúblika Dominikana. Anto kaminda ku nan a gana diferente premio no, ta diferente di e Ta jinete nan ta yama nan to? Kinete nan. Kinete nan, si to, kinete, si. Atleta, kinete. Si, korekto, nan a partisipa na esakinan to diferente haña premio. Wow. Anto un di esaki ta Kinu, ku tambe a gana premio. Hopi bonita. Si, el a, si, si, e ta Kinu Bakhuis. Ta un di a gana premionan. Bo tin tambe Zoe Vlietman, ku a klasifiká den e kategoria Amazonas Hubenil di diesinku pa diesshete aña. Anto Kinu Bakhuis a logra optené e medaya di oro komo e mihó mundialmente den e kategoria Amazonas Hubeniles di diesinku pa diesshete aña. Nos damita na Yu di Kòrsou den kategoria Amazonas di diesocho pa binti aña tambe a duna un tremendo presentashon i Ana Sofia de Jong a optené kinto puesto, anto Lizana Stewart a optené terser puesto den e mesun kategoria. E último dia Kòrsou su bandera a keda alsá dignamente na momento ku nos atletanan maskulino Di diesinku pa diesshete aña, nan a duna un tremendo presentashon tambe. E ke nan tabata tin siertonan ku a gana, ku ta Tristan Stewart, Leonardo Winkel, nan a sa di klasifiká. Anto Leonardo Winkel a optené e terser puesto den e kategoria, Alvin Kanister a haña kuarto puesto den e kategoria diesocho binti. Anto e durante di e último Competencia di jinetes di 25 aña y mas, e atleta Siegfried Siliey, el a duna un tremendo presentacion, anto e einan e a haña plata. Bo, Siliey? Si, esnan cu a gana mas tanto, esnan cu a haña bin e premionan mas alto, tabata Kinu Bakhuis, cu esun di oro, Bon, Kinu. anto Siliey a haña esun di plata. Bon, pabien, pabien e team di Curaçao cu un bia mas a domina Riba e plataforma di Paso Fino, kabayonan Paso Fino, mira ki masha bunita mes. Primer riba e plataforma ei, un bunita bista natural pa bo mira ke emocion bandera di Kòrsou un bia mas haya na Repúblika Dominikana ta waya. Pabien, pabien na tur e atletanan, e organisashon Y mayornan tambe, bo sa, hopi sacrificio aki. Great, great. Dies minuut pa shete, mas informacion positivo, unda nos ta bai awor? Awor aki nos ta bai un rato pa un, ban bisa kinan, workshop, proyecto cu ta bai tuma lugar tambe specialmente pa hobennan, nos ta keda riba e ambito di hobennan sigur. Esaki ta pa salud mental bou di hoben. Anto nan ta bai tene aki nan manera un ya un curso, workshop, un dia di informacion tambe. Anto e yama Silent No More. Anto si e ta bai aki nan nan ta papia aki nan di speak, dus papia, heal, sana, anto crece hunto. E ta bisa ki nan ku salú mental ta konta, e ta importante. Hopi dip. Anto, si, e ta, e ta di djes, ai no, wera sa ke pasa ka, bo Kiko, kiko? No, pero e ta di djeseis pa bintikuater aña el a tuma lugá. Anto nan a papia ki nan over di salú mental, anto importante pa mustra ki nan ku ta hasi kosnan pa mucha di, Great. si, pa mustra ku nan ta keda organisá tipo di Dianan di informashon pa e muchanan. Mi ta konta di kon bo pas'é paso bo ke konsientisá ku tin organisashonnan ta para ketu riba esaki ku bo no ta bo so, ta bo ta huntu. Sinku dje sinku, bintikuater trinta i sinku, kisas bo por drenta den kontakto ku nan akaso bo mester yudansa di e salú mental ku ya kasi no ta un tabú mas. No. Nos a kibra diferente barera aki na Boteria Curaçao Multimedia. Den bo mòru bon dia tambe nos ta parti di kibra e bareranan pa invitá invitadonan spesial, dòkternan, sikólogonan pa asina ki nos interkambiá riba e tópiko tan sensitivo aki ku tin na e ta den nos komunidat. Anto Bou vooral bou di nos hobennan pasobra nan ta keda hopi influensiá of Influensiá, sí. influensiá bou di social media, internet, etcetera. Anto hopi bia sermon mes ta para ketu riba e aspecto aki. Esei ta berando, bo ta kòrda tòg den e laso ku tabatin e mes teenager, e mes spiritual teenager, bo ta kòrda e muchanan hopi a bini ku e parti salú mental dilanti den nan speechnan ku nan a duna, nan a bisa ku nan ke pa e kos ei bin asta na skol pa duna lès di Salú mental na skol, anto p'esei tambe importante. Nan ta konsiente di dje. Correct. Bon, mas tópiko awor ku bo nos Sí, nos ta bai mas tópiko. Ayera durante e wega di Spaña, Spaña, Argentina. Argentina, Ok, sí. ke ka pasa? Sí, tabata tin e bandera di Kòrsou un bes mas ku bo por a mira riba tereno. Riba Kòrsou! Sí, esei ta great pa mustra tambe. Ku e bandera aki tabata riba tereno na momento ku nan a pasa tur e banderanan ku a partisipá na Kopa Mundial. Den apertura. Bo por a mira esun di Kòrsou tambe ta wapa. Hopi bunita. E emoshonnan ku sigur ta bai pa historia i nunka mas nos lo lubidá e momentonan inolvidabel aki. Meresidamente Kòrsou a klasifiká pa Mundial. No ta regalá a regalá. No, nos a batayá, nos a klasifiká, nos hunga fuerte kontra e haitianonan, kontra e jamaiqueñonan. Asina ki nos por a clasifica pa Mundial 2026 y el a logra, e soño a logra, anto es un dushi experiencia nos tabata tin Sí, sigur, na sigur. Mundial ke men a Kòrsou su bandera aki na e apertura, Sí. prome ke wega tuma luga, ceremonia di apertura, tur e banderanan ku a participa na Mundial y Kòrsou naturalmente den e grandinan. Keda si ku bo. Sí, no, bunita No yu. keda manera ke tu bai. No, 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 e ta, e ta keda algo atrobe sumamente un, un sentido di orguyo grandi ku ta drenta den bo. Sí, sigur. I bo ta, i bo ta. Yes, mas Aha, tópiko? sí, si nos sigui riba esaki tambe, Sí. abo mester di splikami di e, e meneer aki, sí. E meneer, e meneer futbolista aki, Thomas Muller. Ah, Thomas Muller, un di grandinan, Sí, un di sí. e personahenan futbolista grandi den den e alemannan ku a marka pouter internashonal den e ekipo di aleman i tambe el a profilá den Bayern München, el a profilá hopi den futbòl mes. Thomas Müller ta un di e grandinan alemannan ku ta praktiká e deporte di futbòl anto Kòrsou a inspir'é. Kòrsou a inspir'é. Kòrsou a inspir'é, ya, dor di wega di kontra di Alemania tambe bo sa. Ah, si, ok. El a mira, Kòrsou, un pais chikitu asina aki. Si, el a el a trigger'é. El a trigger'é. El a trigger'é, anto internet a bai viral ora ku Thomas Müller Tabata tin e t-shirt di Kòrsou bistí. E away kit bistí, E away kit es un hel tan gustá. Prendiente pa si Adidas ta bay reprodusí esaki, ma komo ta dura 2 pa 3 luna. Ora mundial kaba kisas lo ta reprodusí esaki. Pasobra el a sold out tur kaminda. Mesora, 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 mesora. Pero Jeon a bisti e na e apertura, tur hende bira loko. Esaki ta Thomas Müller, pendiente. Laga nos wak e foto di Thomas Müller. Thomas Müller, amo, un di e gran un futbolistanan internacional. En todo caso, nos tin mas topico yori do ki nos tin yori? Sí, nos ta sigui kinan tambe pa Hoogvliet. Hoogvliet cu a organisa un pa evento pa hobennan. Tambe pa concientisa nan pa para ketu riba diferente aspecto. Hoogvliet Rotterdam tambe cu sigur sigur. Esta e supermarket, hoor. Kua no, Lucy? Hoogvliet e e bario. Ah, E ok, wijk. ok. Ja, ja, Eh, ja. mi ku bo tin Bijlmer, bo tin Ah, sí, Hoogvliet. Hoogvliet. Ok, ok. Te ok. Iwana bon yega, mi sa. No, Bo no, bai mi Hulanda, bai. pero. No bai maar di Hoogvliet, sí, no. Un saludo pa nos hendenan di Hoogvliet, Rotterdam City ku tambe ta den sintonia Porto Neva. Te no kuminsá manda app. No kuminsá manda app zo'n drami, ku mi no sa, no. Awor ta djaluna, mi no sa tuma Ta nada kon yama nada. e supermarket dan? Tin un supermarket ku yama asina, anto Hoogvliet, un No, supermarket. dus. No, bo tin no, sigur? no. Tin Lidl, tin Albert Heijn, tin C1000. Vliet, kiko Vliet, sí. Nos ta, e ta scorché, ta busqué, ta busqué, ta busqué pa bo. Hey, no, great evento aki tambe tabata ta, no si mas Okay. tópico. Sí, nos ta continua akinan cu mas tambe cu Man Unico. Ok, great, Man Unico, djesinku hoben cu laga nos bisa cay fe boto, Sí, sa, sí. manera ta bisa, a haña un segundo oportunidad di Man Unico cu a Nan a duna nan trayekto ku nan ta siña nan di karpintero, Esei nan ta hasi, elektrishèn, sí. mèselar, etsetera. Pa asina ke nan haña un second chance den komunidat, pasobra hóbennan aki tambe meresé esei, apesar di tur e retonan ku nan ta enkontrá den nan bida. Bo mester nos foi chik, mi ta kòrda dos siman pasá, tres siman pasá nos haña un grupo di un lugá ku bo ta bisa, wow, inkreibel, hóben asina ke men. Bo ta bo ta kosa. Bo ta bisa wow, no tin un Sí, no, mi conoce e fundacion Man Unico aki. Sí, Man Unico ta un fundacion cu ta di berdad yuda hobennan cu cay for e trayecto. Eh, wak, eso tey bo ta mira. E ta, e ta un super, bo ta mira, mi ta broma. Nan den supermercado. Nan cambia den supermercado. No, e ta un fundacion cu ta brinda oportunidad na hobennan cu Of hoben i asun tiki hende grandi tambe ku bo kai for e trayekto di skol normal, anto nan ta yuda bo yori pa bo siña un fishi. Anto bo siña un fishi anto bo por haña un trabou. Anto nan ta si mi no ta era nan ta keda na kwartier. Si, anto einan nan ta duna nan les di karpinteria, metsla, dus ta diferente kos nan ta hasi ku nan einan. Tin den muchanan ku ta sali por ehèmpel for di GOG. Bo sa den e trayecto di of nan a sali for di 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 prizon mes tambe tin di nan nan ta duna nan chance atrobe pa haña Perfelo. un un como ta bisa un Un trabou segundo si un oportunidad segun den e exactamente comunidad y nan ta mantene nan mes na esaki tambe. Un dos minuut pa shete kico mas a sobra den bomi? Nos tin tempo ainda si Pa laga nos un. wak cua esaki ta Alto Comisario Ramon Arnhem. Ok. Aldo comenzar a muerde. Tambe de nota nan positivo. All right. Hey, un minuut pa shete, Shonan. Hey, Hoogvliet supermarket ta existi? E ta existi, si te bisa no. Abo ta, Bo ta abo ta, bo ta prof di supermercado nan. Pasobra mi ta conoce supermercado, e ta scribi cu un haas in e schuin, volgens mij. Si, un haas. Si un a blou, si asina aki den un ronchi. Ik ben daar nooit geweest hoor. No, den Bijlmer no, hopi chance, want tin Hoogvliet. Volgens mij Hoogvliet den... Ot un barrio, nee, ot un, ot un stad. Den Rotterdam tin Hoogvliet, okay. Anto den Amersfoort tambe tin Hoogvliet. Wow! Si, e ta un bon supermercado. Ta bo sa. Si, ami ta hende di supermercado. Bo ta hende di supermercado, bo ta. No, mi a cuminsa Lidl, Aldi, Aldi, C1000, Albert Heijn e tempo. C1000 besta ni meer. No, tampoco ta besta mas. No, te si, no tin nada mas yega. Si. Si, Hoogvliet tambe ta un di nan. E ta hopi famoso. Si, e ta, el a bira hopi famoso awendia e Hoogvliet. A ver, Shonan, bo mesa, nos te shete ora bati. Tende ya, nos tin yen informacion. Sí, paso den, den, den berdad den Zuidoost no tin Hoogvliet. I mean, segun No, ami no no tin, no conocele tin, no den, tin, no den, tin. den Zuidoost berdad, no. No tin, no tin, no tin. Pero den Amersfoort sigur, anto tambe den Rotterdam, Den Haag, Oké, sí. Leiden, precies, bo tin e Hoogvliet tambe. Saludo pa nos hendenan di Leiden, saludo pa nos hendenan di Rotterdam City, pero ya, den Hoogvliet tambe ta un E tin un bario tambe lo yama Hoogvliet tambe. Ok, esei, esei. Sin base di Kòrsou ku ta bibi den. Ok. Nos ta logra pa bo san un bon siman. Jerome ta on, Jerome ta on. Ba mira, asi wega ku mi sarbay. Si, ok. Gentleman, ke tu bai. Ba un break komersial i Jesus a bek ku mas di bo mòru. Bon dia. Un saludo pa nos amigo colega Ramon Rodriguez. No, ta bibo, ta bibo, ta bo, ta bo, ta bo. El a purba. El a purba. Un felis i dushi mòru bon dia ku bo a kabi sintonisá bo mòru bon dia, bon siman na tur ku ta den sintonia. Ami kolega Jermon de Lima huntu ku bo sirbidó Elvis Garbay. Un plaser pa presentá bo e mòru bon dia tambe di e siman ku ta kargá aki. Esei ta bèrdat, sigur. Awe ta manera tabata tin un vakansi. Bo ta sinti asina, no? Sierto, nos a manda bin traha. Esei dos siman di vakansi. Mi ta kere e weekend tabata asina rustig, meneer chill, mi ta kere anto el a bai, el a bai gewoon ku bo por a disfruta di dje. Despues bo a sinti ku ta hopi dia pasa bo a bin akinan. Si, si, bo ta sinti asina, esei ta Hopi mi ta bèrdat. kana bai kantina, mi di bon, ayera ta gewoon djadumingu ta tei. Pero nos tei, nos ta manda nos informenan lokal. Esei ta bèrdat, nos ta bai ku nos informenan lokal mesora, di kual e promé informe nos a para ketu riba Un kaso ku a mira ku a bin a hala basta atenshon. Kòrda ku ta tin basta kos a pasa e siman, e fin di siman aki tambe. Tòg. Pasobra djabièrnè nos a habri ku e ku e bakanan, ku karné, ku tur eseinan. Anto henter un hòfi tabata tin a habri kuné henter e fin di siman aki. Despues un kos a bin kita e atenshon for dje hòfi tabata e situashon di Brionplein. Esakinan el a cambia. Su manera ta bisa never a dull moment, dus di e hofi nos a bai pa Brionplein. Anto e speeltuin di Brionplein i tabata pa bisa kinan un titular di e fin di siman aki, caminda cu e mucha muher, Nicole, e ta un influencer, e ta sa graba hopi cos, si. E ta un mucha muher yama Nicole Zapata. Di cual e tabata na e speeltuin, e plaza ey na Brionplein. Anto caminda cu el a bin encontra, dus segun e cu ta tin otro personanan hunto cune tambe cu a tuma nota di algun mucha chikito cu tabata riba e plenchi aki ta hunga. Anto ora cu a puntra nan cu ken nan ta, pasobra tabata ripara cu nan tabata nan so. Anto laga nos ban scucha toch kiko ta. Ah, e video aki. E video aki. Ok. Esaki. El a bai viral. Esaki ta e video. Bueno, pa mi chance di. Anto esey, dus loke ke ta splica ta eigenlijk cu nan ta riba Brionplein cu su yunan, su tambe tin yu chikitu, ta mira un par di mucha ta hunga, pero el a ripara cu nan nan so, ora cu el a bai acerca e muchanan aki, nan a bis'el cu nan ta cu un señora Ella. Anto Ella, señora Ella no tabata einan, señora Ella ta den casino einan. Pero laga nos scucha el, sí. Ella, y e video aki ta specificamente pa mayornan cu tin un yu cu ta bay vakantieplan. Awe a pasa algo y nos tin cu papia over di dje. Awe m'a bay Brionplein cu mi dos yu y ora mi tabata einan tambe tabatin un grupo di mucha, esun di mas chikito, Mas o menos tres aña. Tambe tabatin un otro señora i m'a kere ku e muchanan tabata di e otro señora. Pero e señora a pensa meskos di mi. Dus huntu nos a puntra e muchanan, Unda bo mama ta? I e muchanan di mas o menos tres i sinku aña a kontestá, Mama ta na trabou. Oke, pero unda bo tata ta? No, tata tambe ta na trabou. Ok, pero ku ken bosnan ta aki? No, señora Ella a laga nos akinan. Ok, i ken ta señora Ella? I unda e ta? No, señora Ella ta e tanchi di vakansieplan. I e ta na kasino. Si, shunan, e muchanan tabata einan so, paso tanchi Ella tabata na kasino gastando e sèn ku e mayornan a paga pa kuida nan yunan. I a resultá ku tabata un grupo di seis mucha en total. I esei ta mustra ku nos no por konfia den niun hende pa kuida nos yu. Ta hopi tristu pero ta bèrdat sí. Dus nos a yama polis, polis a yega, papia un tiki ku e señora, señora tabata hopi rabiá ku mi, makamba dit, makamba dat, makamba zus, makamba so. Pero sinku minut despues ku polis a bai, E señora trankilamente a bai bek den e casino. En even in het Nederlands, terwijl ik daar was, was dat kleinste jongetje van 3 jaar ver weggelopen een steegje in en heeft mijn neefje hem opgehaald en weer teruggebracht. Esaki ta parti di e informacion cu bini dilanti to. Esey, e koe, esaki dor di e señora cu tabata aya na Plaza Brion cu su yunan e a bin topa e situacion. Anto el a mesora nan a e cos a bay te polis. Dus e juffrouw aki A yama polis pasobra tabata ta trata di muchanan hopi chikitu, ta papia kinan di hasta tres aña, anto di cual nan a bisa cu e señora ta den casino, anto el a laga nan ta hunga eynan. Anto nos tur sa con e situacion ta, ta peligroso atrobe, bo sa con Brionplein, bo ta, ok, ban scucha pasobra e famia di señora Ella siguiente dia a saca su declaracion bisando kico señora Ella a haci. Ban scucha. Ban scucha. Bon tardi, bon tardi. Mi kier a reacciona riba e video di Nicole Zapaté ayera na Brionplein cu a mak ben un situacion tiki vervelu den su pensamento caminda bo ta mira dos mucha of par di mucha di tres cu cinco aña hunto cu dos mas sin un hende grandi. Anto mi di bo sa kico prome mi di mi no ta bisa nada pero mi di no. Na momento ku m'a mira e kos anto mi di no e no ta klòp tòg. Anto kaminda Ella, mi mama, tabata einanan ku e muchanan ku su kasá, un venezolano ku no ta komprondé, pues el a mira e e makamba ta papia ku e muchanan, e señora hulandes, pero e no a mira gen kua den dje, el a pensa bo sa kon gewoon e ta papia pero e no ta komprondé. Anto na e momento ei el a Laga e nan. Despues señora Ella, ku ta mama, a drenta kasino. Se ta hasi e evento ku grandi i chikitu ku e muchanan. Mi ta konta e kos aki djis pa trese un aklarashon den grote lei. Anto ku el a drenta den e kasino, wèl bèrdat manera Nicole ta bisa e nanan, e muchanan ta bisa, bai buska, el a bisa e muchanan tambe ta buska tal hende, e ta bai den kasino bin bèk. Anto el a bai pasobra ta hasi evento ku grandi i chikitu. Dos hende grandi ku a bini pa dibertí un ratu, el a bisa nan, el a yega, e ta duna nan un ora pa nan por dibertí un ratu pa despues nan bai kas bèk, e ta bai kas ku e muchanan. Ora el a sali afó, e ta sinta ei fo, el a bai bin bèk ku e muchanan, parti chips ku e muchanan, un polis ta bini. Ora e polis a bini, el a bisa e polis a puntr'el ku el a haña un mèlding di e muchanan ku ta hunga su so. Anto el a splika e polis ku el a bai den na inderdat pasobra e ta ku dos tres hende grandi ku el a bini. El a splika e polis kiko el a hasi, anto e polis a tendele, anto e polis a mira geen kwaad den lokual nan ku e melding ku el a haña ei. Ta p'esei e polis ku a hasi su tremendo trabou a hasi papia ku mama i el a bira bai. Esei ta tur e suseso. Mama ta un hende ku ta hasi hopi kos pa amentó kuné pa grandi i chikitu. Anto bo sa esei tin nes ta make ku tuma sèn. Pasobra e muchanan aki, mi no ta no sta hasi kos pa papia hè. E muchanan aki ainda nan no a duna nada. Tur e kosnan aki ta vrijwillig. Vrijwillig e ta. Mi a kai papia ku e mama tambe di e hobennan, anto nan tambe ta bisa mi, tambe ta bisa mi ta bon ku pa trese esaki dilanti, anto no pa lokual ku mi hasi mi ta papia, Pero ta hopi, hopi bia nos ta yuda muchanan asneki semper, no awor aki so, años largo, sin e donashon di niun gobierno, sin nada, tur esakinan vrijwillig. Ke men di mama no ta a tuma sèn serka di niun hende, drenta niun kasino, solamente e ta beza ta hasi evento ku grandi i chikitu. Danki i un felis felis djasabra i tur kos bon. Danki. Televidente y radio oyente, un cos mi por bisa bo, danki Dios no ta yu di Shermon de Lima cu tabata den e grupo aki, si no e cos aki lo yega te CNN, AIL. Di berdad. Di berdad mi ta bisa bo. Tu manera ta bisa colon ta kima. No, di berdad, di berdad. Awor pasobra ta vrijwillig cu no a tuma niun cen, esey ke men bo ta haya mitar servicio. Bo ta papia laga yu. Bai bin bek un rato. Anto bo, anto bo ta bisa e muchanan warda, anto bai bin. Des e muchanan ta ta sa ku tanchi Ella a bai bin bek. Anto den tempo dificil esaki bo laga mucha chikito atras, nan bai ke muchanan. Kiba ta bisa e mayornan? Chornan, atencion. No pa bagatelisa ni Ella, ni tanchi Ella, ni. Mas por ta tanchi Ella por ta hasi berdad un tremendo trabou den duna bek como boluntario, pero. Faya ta hende e ta, pero tene cuenta. No, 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 escapa einan si no. Bandi di yu, yu, bandi hende, ser humano, no tin cuenta di fayo humano. Ami ta bisa ora bo sali mi bai ku mi yunan, sea mi ta shen por shento ku nan òf mi no ta ku no ta bai ku nan, ni mi ta laga nan bai ku niun hende tampoko. E ta honderd prosent òf niks. Bo ta komprondé mi? Ban di mucha, ban di un ser kiko, ta shen por shento òf no. Ok, no, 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 no. No, peliger ta om do papa para ketu. Mi mes tin sinku mucha den weekend. Anto bo sa kiko ke men. Bo sa kiko ke men, no tin suficiente wowo nunca. Eigenlijk ku ku bo mes no tin suficiente wowo pa e chikitinnan awendia. Yo keda casi mi tin a mara nan otro si para ketu. Ami ta ami tin echt ora ku mi ta biaha ku Josiah. Mi tin ègt un banchi ta bisti. Dus mi e banchi ta mará na ami di lòk ku yabi, di dje ta di lòk. Dus di mi ta wantá di dje ta di lòk ku yabi, anto nos ta keda. Pa bo no faya, pa bo no faya. Sí, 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 pa no faya. Dus e ta keda serka mi. Ta meskos ku bo ta kòrda tambe na Aruba las ei e mucha ku a kasi muri, no? Ku nan a lag'é den vèn pasobra. Nan a bana un lugá, lubidá e pober mucha patras den e e vèn ei. Ta komo mayor tambe konsiente unda bo ta hiba bo yu, pa kua vakansieplan, buska drechi ku ta kos sigur, ken, kuantu lider tin, unda nan ta, ku ta hende di edat si òf Pero no. awendia tambe kòrda sa bai, bo sa no, komo mayor hende por duna bo asina tantu bunita praches, anto ki ta pasa bon sa, bon sa. Pero bo ta sinti no, bo abo ku bo mama sigur ta sinti manera, epa, Un señora di 70 aña como lijster ta ta con koki ta hinca den otro. Bo tin cu wak con ey tambe. Tin cierto puntonan clave bo tin cu wak tambe. Ami ta sier Zion ta na su school tin un vakantieplan special. Ke men safe safe. Bo sa cu ta school, bo sa con, bo sa ken tur ta ey. Ke men bo ta consi ke men tipo di cosnan asina nos ke concientisa bo riba e parti aki. Anto manera e dama a haci corectamente bay polis. Sí, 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 sí. No bai lea riba Facebook, despues el a bai via Facebook. El a hasiel pa konsientisá komunidat riba e situashon, no? Pasobra awor aki atrobe ku ora tur hende ta hiba nan yu un kaminda, pasobra no tin skol, anto mamanan tin ku bai traha. Anto no ta tur hende por paga e vakansieplannan karu tampoko ku tin. Vakansieplan no ta wega awendia, ta kuenta treshen florin pa siman ku tipo di kone pa un vakansieplan. Dus si bo haña unu, bo sa? Ta tur hende por pag'é. Esun di si esei no sa esun di FDDK na SDK esei ta gratis. Si, pero esei ta un par di dia ta. Si, e ta un par di dia so esei tambe esei ta gratis. Tin vakansieplan di dos siman, tres siman, pero. Antes mi ta bai un vakansieplan no masha dushi mes, osea e vakansieplan ei te awe mi ta keda kòrd'el esun vakansieplan di isla, mi sa si bo ta kòrda e vakansieplan di isla, esta bon vakansieplan esei tabata. Masha dushi. Tempu, e koe tempu bon di refineria tambe. Mi tabata na JPF. Si. Tambe ta tin, si. Si, si. Via vakantie plan na JPF. Dushi. Dushi, bo ta mira kuantu lider tabata tin. Si, si, si. Kon bon kuidá e kosnan tabata kana asina bon. Awendia berdad como mayor bo tin cu wak hopi bon no. Casi 20 minuut a pasa di e shete, ya mi mainta nos a den nos informenan local. Kico ta bullying, kico ta tentamento? Pa papia cu e baca, cu bo ta cria carne cu cabrito cu go, mi ta sa, pero e cu a bira un tentamento tambe. Sí, dot. Ki ora ta bully, ki ora ta tentamento? Of tentamento Segun mi, tentamento ku bully ta mesun kos. Bo ta kere? Sí, klaro, pero bo ta tenta, e ta un bullying kaba den Mi tin ku punta Rashid, Feli Dawa, si nos paña un esperto riba e parti aki. Tur dos ta mesun kos, kabay. Kiko ta bullying na papiamentu ora? Ta ta tentamento. Bully ta tentamento na papiamentu, klaro. No, mi ke ta sigur riba e Anto parti den ei, sentido sí. ku bo ta ofendé un persona, anto kòrda atrobe. Pasobra nos tin e kultura di gusta Nos tin un tenta, tò? kultura di tenta, Nos mester pero tenta otro aki den tin bia, Pero atrobe tò? ta kòrda un hende por tum'ele di un manera ku e ta bisa ai no mi ta wòri, pero no ta tur hende ta tum'ele mesun kos. Ok. Bo a komprende? Dus Ya, ami ya. por bisa bo por ehèmpel manera E es cabai ba keda manera tal awe. Sí. Bo ta hari mi. E baila ta chapo. Sí. E sapato ta kiko. Sí. Ku Rashid ta tenta mi sapato. Of of Quincy ta bisa mi jeans a keda. Ta depende e manera ku abo ta asept'el of Ok, pero ok. atrobe pa bo hasi tipo di kosnan asina publicamente anto e manera ku bo ta hasiel e kos ku bo ta bisa anto e kaminda ku bo ta ekspres'el nos tin ku sa ku sierto momentonan bo ta un ehèmpel bo ta bo tin un funshon di ehèmpel ku Ami sigur. Si, bo tin un funshon di ehèmpel anto bo tin ku wak sierto midi di kiko bo ta hasi komo tentamentu komo wega anto kiko bo ta hasi den serio. Interesante e punto aki ta. Esei ta esei ta tur e kos. Kiko ta tentamentu na ki momento e ta bira bullying? Bo kere bullying ta ora bo keda primi riba e hende. No, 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 fe ora ku bo ta bisa e kos un bia kaba bo ta bisa ta bullying. E ta ku bo ta hasi el kuantu bia, e frekuensia ta importante. Ok, no, bo kere bo keda presiona riba e hende tente No, tambe, tambe, pero e ta extreme bullying e ora ei. Pero fe ora bo saka e ekspreshon kaba ku ta den un manera denigrante, den un manera ofensivo. Yu Kòrsou ta gusta tenta bo sa. Pero no ta p'esei, nos tin ku stòp ku esei tambe. Bo ta kere? E koe ta manera penetrá den nos, ruman. Sí, pero nos no ta pasobra e ta di asina, nos tin ku prate gut. Sí? Sí. Bo ta kere? A rato mi a komprende Ok, nos ta bai sinku sigui seis papia sinku over di sinku ocho esei. ocho ocho. Laga nan manda app. Sí, nan por manda app tambe Nos pa ta traha un nos. poll. Mi sa, nos ta manda un app 565588 e topico. Yes, laga nos sigui pasobra papiando di henter e asunto di Brionplein aki, e sector di SOAW cu ta e sector di famia y hubentud, nan tambe a duna di conoce cu nan ta bay investiga e suceso cu a pasa aki. Dus e no ta bay keda te nan cual nos haña hopi bon, pasobra ora a splica cu a yama polis, polis a bin, anto afgelopen e cos a caba te nan. Mi no haña ta bon tòg ku tin ku keda te asina. Mester tuma lugá un investigashon pa bai wak pa asina nos evitá lo peor. Realmente esei ta importante. Anto e sektor di famia i hubentut di Ministerio di SOE a tuma nota di e suseso ku a tuma lugá na Brionplein. Anto nan ta papia atrobe di diferente menornan di edat ku tabata tei. Anto segun informashon tabatin no tabatin supervishon adekuá. Di un adulto. Anto e seguridat, protekshon i bienestar di nos muchanan ta un responsabilidat komun i ta prioridat tambe di e ministerio di SOW aki. Muchanan entre tres i sinku aña di edat ta den un fase di desaroyo kaminda nan ta sumamente vulnerabel. Nan no tin e kapasidat ainda pa evaluá peliger òf tuma desishon ku ta protehá nan mes. Pa esei, supervishon kontinuo di un adulto no ta solamente deseabel, sino un responsabilidat fundamental di tur persona enkargá ku nan kuido. Artíkulo diesnuebe di e Tratado Internashonal tokante Derechinan di Mucha ta stipulá ku tur mucha tin derechi na protekshon kontra negligensia. Pasobra negligensia tambe ta un tipo di abuso. Neglect ta abuse, ta abuso, ta maltrato. Anto si bo laga un mucha pa su cuenta, pa su haci loke ke ke, paso e ke ta negligencia, tambe ta un tipo di abuso. Anto e ta bisa ki nan abuso y tur otro situacion cu por pone su bienestar na riesgo. E ministerio di SOW ta sigui compromete na defende derechinan aki den tur circunstancia. Anto den e kaso aki, sektor Famia i Hubentut a kuminsá ku un investigashon pa rekonstruí tur echo di loke a sosedé. Anto den e proseso lo kolektá e informashon di tur instansianan relevante ku eventualmente por a intervení òf por tin informashon tokante e suseso, pa asina por forma un bista kompleto i ophetivo di loke ku realmente a tuma lugá. Den momento aki SOA lo duna. Lo no duna ningun deklarashon tokante papel òf akshon di ningun instansia te ora tur informashon disponibel wòrdu evaluá. Ademas di investigashon, Ministerio di SOA lo evaluá si tin nesesidat pa fortalesé òf adaptá protokòlnan di kordinashon entre diferente instansianan ku tin responsabilidat di protekshon di mucha, ku e meta pa garantisá ku tur informashon relevante yega na e outoridatnan kompetente na tempu. Sí, ta bon paso ku SOA ta al tanto riba e kaso riba e punto aki paso mester wak e aspekto. Pasobra muchanan por kuri subi riba kaya, bo ta na Brionplein, nan por kuri bai subi brug. Ata el a bisa ku un di muchanan, mi sa si ta sigue e mucha bisa. Awa. Tambe awa ta djis einan. Awa ta djis einan, kaya ta djis einan. E steeg E steegnan suku patras ei tambe ta djis ei bandanan. Anto polis a presenta pero no por hasi nada? No, si, polis a yama e señora, señora bin bai ku e muchanan, pero mi ke men e kos a kaba te einan, dus gewoon el a haña un sierto waarschuwing, zeg maar. Polis no por a arest'é tampoco pasobra kisas. No, korekto atrobe bo tin ku tuma luga un investigashon tin ku tuma luga, no ta, pero nan ta bisa kinan si pa mas informashon òf den kaso di otro kasonan ku bo konstatá. Tur mayor of suidadano por tuma kontakto ku polis si tin peliger inmediato pa e mucha, òf tambe bo por yama e sektor di Famia i Hubentut. E number di telefòn ta shete binti kuater, sinkuenta i kuater, nobenta i nuebe. Dus shete binti kuater, sinkuenta i kuater, nobenta i nuebe. Si bo konstatá kiko ta ku ta tiki straño den kualke kaminda ku bo a hiba mucha, ku bo a mira ku tin negligensha, abusu òf algu por estilo, bo por tuma kontakto ku nan. Anto asina Asina pone atencion riba e situacion aki pa e sector tambe. Esey ta e trabou berdad di e sector di famia aki. Esey ta nan trabou pa haci investigacion tambe y tuma pasonan necesario pa asina proteha nos muchanan. Kere mi mi ta sa mes cu ta tin un Bo ta tin e departamento di famia y hoben. Bon, bon cu el a pop up riba e forma aki. Sí, korekto, pa nan mustra ku nan tin, no? Esei ta hopi importante, bèrdat. Para ke ta shonó? Danki Dios no ta shon mon di lima su yunan, kere mi. Bo ta mira e sintura marai? Para keto? Ah, di mi mes tambe bo tene ami, ke esaki ta? No, ey, ferfelo, pasobra muchanan ta gusta, gusta peliger, gusta e kos di mas peligroso nan ke hasi. Sí, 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 sí. Boso no sa mi no, pero No, no el sa que mi. trigger, pero amo. Ta pensei Danki bo Dios mester nada no pasa. Sí, danki Dios. Ni un di muchanan. Danki Dios. Danki Dios esei te caso. Mas noticia di local transporta persona. Sí, ta tambe loke ku ta bini dilanti Kiko? awor aki ta pasobra tin hendenan ku ta transportá personanan, esta turistanan awendia. Oke, nos ta ofende kiko? Taxi, Sí, nan ta Uber, nan kiko ta nos hunga di ofende? ta taxi, nan ta Ah. hunga di ta Uber, por ehèmpel, i Oke. otronan. Anto ku esaki si bo no tin un pèrmit ku ta kuadra ku loke ta transporte di hende, bo no por hasi esaki. Bo por duna un hende un lift, klaro, bo no kobr'é. E ora sí, bo duna un, mi a topa bo riba kaminda. No, bo tin ku tuma sèn. No, ta klaro. Si bo ta tuma esaki, atrobe kòrda, transportá persona a kambio di pago sin un pèrmit ta ilegal. Dus si mi a topa bo kante kaminda, mi a duna bo un lift sin bo paga mi, E ora ei e ta oké, mi por hasiel. Pero cu mata ki tuma ta pa bo gasolin danki tuma ta ta diesel aki tuma. Le cu mai scherbai no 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 esei no tin mag no tin mag e ta ilegal e ya caba pa bai den otro un cos di transportacion. No mi ta trece e No cosa cu claro ta no pasa no no e ta berdad tuma ta ta binti el aki bo no tin mag pa bo tin hopi gasolin hende ta danki hasiel tin hopi hende ta hasiel. Gasolin ta caro. Mi sa. Pero fe ora bo a duna mi un lift, esei ke mi a basi el di bo gracia, di bo boluntat, di bo bondat. Si no, no duna mi un rei, no. Maske gasolin ta caro, no duna lift. Masha, mi sa duna hende lift facil no. No? No, no, no. Dikon, bo tin miedu? Sigur no. No, hende ku bo konosé, no? No, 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 ni, ni koleganan aki, na, yun, ni hende. Dor ku gasolin ta karo. No por laga, no. Ok, ok. No, ya esei ta bo prerogativa. Trabou, kas, kas, trabou. Si bo no ta riba e ruta ei, ya. Laga nos e ta sigui nan di parti e servisio di trafiko i transporte, loke ku nan ta bisa ta ku tur persona ku ta ofresé e servisio atrobe di transporte a pago, esaki ta ilegal. Anto e ta únikamente bo por hasié solamente si bo tin un pèrmit ku bo a risibí di gobièrnu di Kòrsou. Operá un negoshi di transporte pagá di persona sin pèrmit rekerí ta un violashon di lei i ta kastigabel. E sistema di pèrmit no ta solamente pa kumpli ku e lei, sino tambe pa protehá e pasahero, garantisá mihó servisio i tambe promové un kompetensia hustu entre operador legalnan. E ministerio aki di Transporte i Tráfiko ta sigui monitoreá situashon i ta traha den estrecho kolaborashon ku sektor turístiko, kuerpo polisial i tambe e projèktteam di Toezicht en Handhaving pa asina por identifiká i tambe tuma akshon kontra di e forma di transporte ilegal. VVRP a tuma nota di diferente promoshon riba medio sosial i aplikashonnan manera Uber. Mi a mira esun, e ta ta sa ku ta esaki ta e kos. Mi mira e e app e kos sali. Sí. Bo mira e servisio ku Bo nan ta mira, duna. sí, korekto. Right. Nan ta bisa ku ta ofresé transporte sin pèrmit. Dus esun ei ta sin pèrmit loke ku nan ta bisa kinan. Anto ta importante pa komunidat sa ku Uber no ta reglá den e leinan di Kòrsou. Ainda. Ok. Ok, ta algo cu a pidi a boca hopi pe, si. Yeah, si. Pero ainda e no ta pone den ley. Ta importante pa bo sa esey, anto consecuentemente tur transporte paga di persona ofrece via e plataforma aki tur ta ilegal. Dus bon pa tur hende sa cu si bo haya un app cu nan bisa bo di dje, cu bo por haya transporte akinan na Corsou, Uber style, E ta ilegal. Nan ta hasi un yamada tambe na tur hotel, empresa den sektor turístiko, operador i tambe komunidat en general pa no hasi uso di e servisionan ilegal aki. Anto pa denunsiá tambe kualke aktividat ku bo tuma Un di nota di dje. motibunan prinsipal ta televidente i radioyente outomobilista ku ta skucha nos via frekuensia 93.3 ta e aspekto di seguridat. E aspekto ku un aksidente tuma lugá ku personanan den outo Ken ta para responsabel pa nan? Sí. Esei ta un Esei ta punto ku un di e mesora ku ta puntonan. bini dilanti ku e Si aspekto nan aki. hòrta bo tambe, Bo komprendé? si nan hòrta bo, bisa bo ku e ta sali tantu pa tantu, despues Juist. ba E ta ba ba kuadra. ba app e, ba dus ba manda den e app. Un tin yu E hende pa mester a defendé bo. yega, anto bo ya kaba bo ba paga e e drai. Anto e no a bini, bo no por bai serka niun hende pa bai reclama nada because it was illegal. Danki Jermo de Lima pa e informacion aki. Nos ta bai na Hof Watervoortstraat sera pa construccion? Esei ta berdad. Nos a papia toch algun siman pasa caba cu ta bai tin e parti di remodelacion di Hof aya den. Ki a caba cuminsa pa sera e caya? Corecto, si. Mi tene cuenta, ok, bon, dan just bo bin cune. Esei ta Watervoortstraat, e caya aki yama. Di cual nan ta bay cere temporalmente, ta bay cere un rato pasobra nan por traha riba e parti patras ey di corte. Na Boogjes? Na e parti di Boogjes, correcto. Ok, ok. Si, e caya, e caminda aki nan. Wow. Mira, si, e caminda aki, esey ta bay keda cera temporalmente pa asina trabounan di construccion por tuma lugar. Anto e ta bon atrobe pa abo como automobilista of di un cana y banda nan pa bo sa. Loke ku nan ta bisa ku. Ta ki aña bo sa ki potret aki? No, no, e ta basta aña pasá no. Potret nobo no tabata ta de. Ok. Sí, pero e ta bai ta for di awe, dus awe e ta kuminsá. Awe ta kuminsá ku e parti ku nan ta bai sera el. Dus awe binti di yüli ta e promé dia ku ta bai ta será pa asina nan por bai sloop, nan ta papia di sloop afval, dus e trabounan di, di, komo ta bisa? Demolishon ku ta bai tin den e área ei, dus esei ke men ku no por ta asesibel. Ni pa peaton, ni pa outomobilista? No, no, esei ta berdad. Loke ku nan ta bisa si ku, ah no, ku bo ta kana si den e área ei bo por bai si na e boogjesnan. Dus si bo tin bai e restaurantnan, dus esei si bo por hasi na pia. Si bo ta yega na pia i tambe esei bo por yega na boogjesnan tur momento, si na pia. Ku outo bo no por yega. Loke ku nan ta papia kinan ta un par di siman esaki ta bai tuma lugá ku e ora ei bo no por pasa ku outo. E kos ei ta bai bira un reto den Punda pasobra ta un kaya prinsipal tambe ku hopi hende ta pasa djinan pa bo Pa yega bai den pa bai shaka pa eskadanan aki por ehèmpel pa pasa den Punda keiru trep esun ku ta bai sinta dilanti paleis di Amsterdam ei na Palacio di Gobernador. Pero tin un fecha ku nan pone entre. Nan ta bisa ki nan ku zal, ya, e próksimo seis simannan. Próksimo seis simannan. Seis simannan e ta bai keda será. Ta zona hopi ti no? E ta zona hopi a mi ta. Mi oku seis luna no. No, no, seis luna ta demas, si. Seis siman ta oké pa mi pa e trabounan ku ta tuma lugá, si. Esei ta berdad. Nos ta tene kuenta ku esei aspekto akinan di seguridat ta tambe televidente i radio oyente. Watervoorstraat ku lo bai keda será for di awe mainta. Tene kuenta ku esei nos ta ban na kuerpo polisial ku ta pidi yudansa. Sí, kuerpo polisial ta pidi yudansa kinan pa un kaso di ladronisia ku a tuma lugá, pero nan tin e laga nos bai pasa e Ya kinan bo bisa kinan e video, imagen ku Cuerpo Policial mes a produci pa asina trece e concientisacion cerca nos comunidad. Polis ta pidi comunidad cooperacion pa informacion tocante di dos sospechoso. Den oranan di mardugá di bintikuater di yüni binti bintiseis a tuma lugá un ladronisia di piesa di outo for di un Chevrolet Spark i tambe un Kia Picanto na Telamontstraat. Polis ta disponé di e videonan di e dos hòmbernan ku hasi nan mes kulpabel n'e ladronisianan aki. Un petishon ta bai na tur esunnan ku por tin informashon di e kasonan aki òf ku ta rekonosé e dos sospechosonan riba imágennan pa tuma kontakto ku polis mesora na nuebe diesshete òf e liña anónimo unu sero ocho. Di antemano, danki pa bo koperashon. Esei ta un di e basta kasonan atrobe di ladronisia ku ta tumando lugá, ku a tuma lugá tambe aki na Kòrsou. Mas atrobe den den bario, den den área kaminda tin kasnan di hende. Unu di e loke ku a bini hopi dilanti tambe den e simannan aki ta kantidat di kaso tambe di ya atrako i ladronisia ku ta tuma lugá den kas di hende. Anto akinan tabata papia den e área di Mahai i tambe Tony Kunchi. Ku tabatin basta ka tuma lugá. Mi sa mes di hende ku mi konosé ku nan a drenta den nan kas resientemente, anto pone skopèt na nan kabes, no, den área di Mahai. Sí. Pa bai ku. Pertenensianan. Sí, sí, nan tabata buska kinan eigenlijk efektivo, dus nan ta pidi pa unda sèn ta ku tur e kos asina. Pues e importante, loke ku tabata ta hopi importante ta ku e kas aki nan tabatin alarma, no, sistema di alarma. Ku a yuda basta tambe den loke ku a tuma lugá den nan kas. Pues awor aki ta sigur ta importante pa bo mester ta hopi kouteloso, hopi Tene kuenta e aspekto di seguridat. Tene kuenta ku aspekto den bo kas tambe. Bo portanan, chèk nan, ora bo sali bo bentana. Anto hasta ora bo ta, no, esaki ta mira na cas ni den ora den tin, no, den marduga na ei, no. No pone alarma, esa ora. Si, si, alarma. Awendia alarma ta caro mas. No. Ke men bo por pone alarmanan na cierto puntonan di bo cas, busca cacho, busca moda di e aspecto di seguridad, wak bo portanan, locknan, so nan ta den respeta nada mas, ke men tene cuenta cu e aspecto aki. Bo, yo laga e kos aki baha kabes paso E ta hopi e ta vervelend, hopi vervelend. traumatica e Sí, kosnan sí, aki ta. sí. Seri Kokori, nos a bai na kaso na Kokori. Bo ta kòrda siman pasá nos a papia di e kaso di Kokori kaminda nan a bin haña e hòmber ku su kurpa sin bida, bo ta kòrda ku nos a Bèrdat, papia di dje? siman pasá, sí. Siman pasá, Ya, ya. di kual nan a papia ku ta posibel krímen ku por a tuma lugá. Mester bisa ku awor aki di parti di kuerpo polisial nan a duna di konosé ku E kaso di Kokori no ta trata di un krimen. Danki Dios. Sí, e no ta trata di un krimen. Loke ku nan ta bisa ta ku despues ku nan a konfiská e kurpa pa hasi outopsia, a base di e investigashon ku a hasi tambe na e sitio, a sali na kla ku no tabatin nada di violensia den e kaso aki. Anto p'esei tambe e ora ei polis ta sera e kaso. Forsa na famia di e defunto, kondolensia di parti staf i personal di Tele Curaçao ku e pèrdida aki di un persona ku nan a duna nan ta duna su nòmber tambe no ainda no no nan ta duna su nòmber segun mi di e kaso aki nan nan no sa si e segun mi pero en todo kaso si nan forsa si ta bo Ta un famia persona ku nan tabata buska si si ta un hende ku e famia ta buska. Kondolensia pasobra di ku kos bai kanga. Sí, di parti di Kanga akinan tin algun bia kaba ku nos a yega di para ketu riba diferente barionan aki na Kòrsou ku di parti di Centraal Bureau di Statistik na Kòrsou nan ta duna informashon di e diferente barionan, sifranan di e barionan. Anto un di e barionan ku a para ketu na dje awor aki ta Kanga, e bario di Kanga. Sí, korekto. E ta grens ku bo, grens Suvi, Muizenberg, Dein, Dein, Kanga, bai tin Santa Maria, dus sí, asina ta keda. Kanga, nos wak un tiki e statistik di Kanga un ratu, e loke ta su poblashon, e poblashon di e kantidat di hendenan ku ta biba den e bario di Kanga, ta Aproximadamente 1196 hende ku ta biba den Kanga, di kual 548 ta hende hòmber, dus maskulino, e femenino ta 634 hende muhé ta biba den Kanga. Anto si bo wak e edat di e poblashon, sero pa dieskuater aña ta 18.9 por shento, di diesinku pa 64 aña ta 61 por shento, anto esnan ku ta 65 plussers, 65 aña bai ariba, 19 por shento. Pues aki no tin hopi enbehesementu loke ku bo ta mira den Kanga tampoko. E ta basa rehovenesé tambe. Sí, sí, bo ta mira e grupo ku ta esun hóbennan ku ta traha tambe ta 61 Kanga por tabata un di e shento. promé barionan, por ehèmpel, ku a lanta, ku ta traha na refineria Isla, etcetera. Ok, ok. Si, mi famia mes a lanta den Kanga. Den Kanga, Si, ok. E upcomingnan tabata ta e tempu ei, mi ta kere tur enan di edat ya bai kaba, esnan mas hóbennan a keda, A keda. a bin. Ma mira, hopi renovashon, kasa nobo, moderno, Si, etcetera. si, korekto. Esei tambe bo mira, bèrdat. Interesante, poblashon kasá, 30%. 30% di e hendenan ku ta biba den Kanga ta kasá. Anto loke ku nos a papia di esnan ku a nase na Kòrsou ta 65.6%, anto bo tin un 34.4% ku a bini for di afó. Ku ta basa tambe si bo wak. Si, pasobra si bo wak bira e área di Kanga tin hopi hende ku ta biba. Si, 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 korekto. Anto bo ta mira esei tambe. Vivienda? Si, e kantidat di kas ku tin den Kanga ta 517. Anto e kantidat di hende ku ta biba den un kas ta ongeveer 2.3. Dus tin 2.3 persona ta biba den un kas. Den kada un kas tin ongeveer dos hende ta biba. Anto loke ku e tasa di desempleo ta 2.4%. Ta hopi abou. Bario Trado e ora. Esey ta ke men, si. Bario Trado ku nos ta kompartí di CBS na e momentunan aki televidente i radio oyente esun ku ta sigui nos na RTV shete tambe i otro plataforma por ehempel Cariflix, Facebook falsu. Si, esaki tambe nos a tuma nota di dje den e fin di siman aki kaminda Minister Presidente Gilmar Pik Pisas El a pone un nota kaminda ta bisa ku tin un kantidat di Facebook profile, profil di Facebook falsu ku a keda traha di dje. Anto esei e ke e ke alertá komunidat pa no bai aksèpt nan kere ku ta e. Anto laga mi wak si nos tin esei. Wow! Wak kuantu nan ta. Fuera! E ta manera tele Curaçao. Si, e ta manera, si, Manera exactamente. Manera asina mes. Ki noti bo tin so? Sí, un kos ku mi tambe a pasa den, bo sa. Sí. Ku nan a traha falsu di mi, bèrdat. Ey, kere mi ta nadie hasi for un tin pa bo sinta traha un Facebook falsu di hende pa pa bo buska kos maldat pa hasi. Ke ta indiká? El a bisa bo ku nan no aseptá, no manda mensahe ni informashon personal, raportá esakinan tambe mesora, dus reportá nan tambe mesora. Anto e ta bisa esaki pa yuda tambe pa protehá su komunidat i tambe evitá kualke tipo di froude, pasobra ora nan traha esnan falsu aki nan ta manda message pa bo tambe puntra bo sierto kos nan tin bia. Korekto, Nos bo ta mira kuantu nan ta, un kantidat, anto e ta bisa esun ku ta esun real di dje, esun ku ta esun mes mes di dje, esun te ariba. Bo ta mira e foto anke nan ta kambia, nan ta hasi el e mes kos ku bo. Sí, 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 sí. E ta hopi, tin bia ta difisil pa bo sa E ta esun ku ta difisil tin bèrdat. bia pa bo sa Sí, kuantu pasobra e nan ta bèrdat. purba di Sí. imit'el di un manera asina bon. Bo tin ku tene kuenta ku sierto aspekto ku ta bini dilanti den Facebook. Bo tin Sí. paga tino, tin bia nan ta paga tino riba No. e puntonan. Di nos tambe yen kos nan a purba hasi, pero esaki ta e QR code ku nos Sí. ta kompartí den pantaya, QR code di nos Facebook. Pasobra nos Esun tambe a real. pone sierto Punto ku bo por mira ano esaki ta Kua ta esun di bèrdat? esaki ta esun paso el a keda di tantísimo bia di kopiá no sa ki esaki ta e motibu pa no tin bia nan bisa kos bon ta ko'i kopia pero tin hende maldat kuné manera cu bo a indiká Sí, buska bo sí, informashon sí, sí. personal kiko bo tin mester yuda dje manda bo kuenta di banko mi ta manda sèn pa bo kiko e paswoord ta mi ta Manda pone sèn riba virusnan tambe, mi ta klaro. manda virus pa bo kiko etcetera tambe pa bo tin men men press tambe a indiká esaki ta e QR code Ku nos ta kompartí esaki ta nos Facebook ku bo ta haña el mesora pasobra nos tin manera un diesshete pa diesocho Facebook ta sirkulá riba. Anto bo sa kita lak ora bo tipe. E ta esun promé malu ta sali promé riba tin mia. Anto plus tambe ku e ta bai live tin ora pareu ku esun aki. Korekto. Dus e tin sierto kosnan ku e ta buta ku ta mes kos ku esun real tambe. Dus e ta asina. Esunnan fake bo tin ku paga tin riba e papiamentu riba e gramatika ku ta manera e ta kuadra e ta manera. E papiamento aki ta, no, ta papiamento di Tele Curaçao, ok? Si ta bos ku ti bos alarmá bo kaba. Pero esaki ta e QR code televidente ku bo E por kantidat skene. di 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 e kantidat di friendsnan ke tin tambe esei tambe ta un manera ku mi ta wak. Si, nos a Segun mi pone, ta nos a pone 36 36 K K. pa bo por antes esaki ta esun. Si, si, esei ta un di e maneranan ku bo tin ku wak e tambe. Bueno, nos ta bai nos korant, informenan korant. Sí. Riba e informashonnan ku nos ta kompartí awe mainta di djaluna, un djisei mi ta bek dji. Yes. Televidente, radio oyente, nos ta ban na nos koleganan di korant Extra i tambe Antilliaans Dagblad riba nan titularnan ku nan ta kompartí awe mainta kasi 20 pa Ocho bati kaba, kuarto pa ocho di bati. Esaki ta e titularnan di awe djaluna 20 di yüli kora www.extra.cw. Sektor di Famia i Hubentut di SOA ta investigá suseso ku a enbolbí menor di edat na Brionplein. Mi ta haña e notisia aki sumamente bon, super bon. Danki na e ministerio aki ku Mesora a drenta den akshon paso kere mi. No tin nada mas duro ku un mama risibí un notisia ku su yu di tres òf sinku aña ta enbolbí den un aksidente kaminda bai lag'é bou di supervishon. Hopi bon, tuma akshon tambe SOA. Tuma akshon tambe. No lag'é djis na investigashon, pero tuma un akshon. Akshon kontra ladronisia i maltrato di bestia na lokal awe dun. Ta den korte kontra gobièrnu. Esei tambe ta un notisia ku den bo telenotisia tambe nos lo para ketu riba dje. Durante kòntròl a detené dos persona indokumentá. Un kòntròl ku ta tumando lugá. Nos a bin ta kanta bo ku kòntròlnan ku ta bai ranka sali. Ke men tene kuenta ku esaki djabièrnè di oranan di nochi e tim di polis ku e DGS, SVB, SOW, Inspekshon i bap tabata riba kaya pa tende kòntròl den área di Saliña. Kaminda bin detené dos persona indokumentá. Relashoná ku futuro di turismo, VBC no ta kana dilanti di posibel konklushon òf eskohonan di maneho. Nan ta reakshoná kuidadoso ku echo i na momentu adekuá. Titularnan di e portada di Korant Extra di awe djaluna 20 di juli 2026 ku nan ta kompartí ku mundu henter den momentunan aki atraves di bo Mòru Bon Dia tambe. Nos otro koleganan di Antilliaans Dagblad ku nos ke kompartí ku bo televidente ta. Buska bai en Agripark, Meo leg strategisch investeringsagenda voor aan BZK staatssecretaris. Un tópiko tambe ku ta para ketu riba dje ku staatssecretaris su bishita, el a bishita haf tambe, ke men un informashon amplio ku nan ta kompartí awe mainta ku nos. Uber ilegal op Curaçao, VVRP gaat strenger controleren op openbare vervoer. Esei tambe ta locual cu mi colega Shermon de Lima ampliamente a comparti awor e televidente. Uber ta prohibi, no ta, e ta ilegal ke men tene cuenta cu e aspecto aki cu bo bo no bay ca tras di companianan di Uber cu ta ilegal, anto e aspecto di seguridad un rol aki. Si un cos pasa bo, ken ta responsabel? Amen. Tene kuenta ke sea tu sigur den e tráfiko ku nos tin awendia. Na diferente página, na página number tres, Akort, Route Veiligheid, Veilige School, Aanpak, Hetere Problematiek. Na página number sinku, Curoil, Weinig invloed op prijs. Atenshon! Na página number nuebe bo ta haña esaki. Na página number diesocho, Venezolano ontgoocheld i na Spaña wint WK voor tweede keer. Na página number bintitres. Danki na nos Antilliaans Dagblad. www.antilliansdagblad.com Aboná nan via nan website. Esaki nos a trese informashon pa bo, pa bo enkurashá bo kumpra bo korantnan lokal, sostené nos korantnan lokal. Den esaki televidente radio oyente mi ta bai pasa un ratu na nos informenan internashonal, algun notisia ku a bini tambe serka nos pa nos kompartí ku abo televidente radio oyente, Alzheimer. Via tèstnan di sanger ta pronostiká komienso di Alzheimer. Esaki ta un adelanto den e mundu di investigashon, den mundu di médiko, kaminda hopi bia nan ta keda tèst diferente manera pa kon pa kombatí e malesa di Alzheimer aki. Kuantu nos ta konsientisá bo riba e malesa aki pa bo sostené e Fundashon Alzheimer kaminda hopi bia ku nan ta seka nos aki den nos programashon di Tele Curaçao Multimedia. Aki nan bo ta tumando nota sientífikonan, investigashonnan médiko ta trahando duro riba e aspekto aki pasobra Alzheimer ta dominando globalmente, no ta aki na Kòrsou so, pues investigashonnan ta hasiendo ketu bai mas mas den detayes, ya nan ta komprondé e parti aki kaminda nan ta focus riba e malesa di Alzheimer, kon e ta kuminsá, na unda, kiko ta e motibunan ku e ta trigger'é, kon pa prevení esaki. Esaki ta un bon notisia naturalmente ku nos ke kompartí ku bo riba e plataforma internashonal dies Minuut pa Ocho. Nos kontinuá ku mas informe internashonal. Peru, ku a sufri un temblor di magnitut di 5.5. Esaki ta imágennan na Huancay, Peru, kaminda nan tambe ta pasando den momentonan difísil, den momentonan aki ku e temblor ku a sakudí Peru di un magnitut di 5.5 ku ta basta pisá. Esaki a destruí sierto monumentonan, sierto edifisionan tambe ku a hala atenshon di nos koleganan internashonal ku a kompartí esaki ku nos. Ku nan tambe ta den e momentonan aki buskando personanan ku ta pèrdí i si nan ta bezig ta hañando sierto kurpo sin bida, esei lamentablemente tambe ta tumando lugá na e momentonan aki na Peru. Esei ta temblor di magnitut di 5.5. Mas di desklave por ehèmpel na China, nos ta bai na China ku bo televidente radio oyente, na China ku bo ta mira aki yobida di awaseru na Chongqing na China, esaki ta imagennan ku nos ta kompartí i esaki ta un situashon sumamente lamentabel naturalmente ku na China. Sierto edifisionan a bin abou, ku ta edifisionan ku ta den seru, dor di e awa seru ku a kai un yobida sigur. Awor aki por lo menos ocho persona ku a bin pèrdè nan bida, ocho morto ku a keda kalkulá te ainda, pendiente pa nos haña un update. Mi ta kere den resumen informativo awe dje dos ora. Sintonisá bo resumen informativo pa mas i mas detayes tokante e temblor na Peru i tambe e desklave ku tabata tin na China. Esaki bo ta ñe den tur detayes awe djesdusor den resumen informativo. Ok, de forma ki televidente nos ta ban pronostiko di tempu ku bo. Nos ta wak e weer, e weer di shete dia, e weer di awe, e weer aktual, e weer na Hulanda. No wari, mi ta dale mi so, mi ta mi ta bai ke weer ku mi so, no wari. Laga e sosegá su kurpa, ta weekend, el a selebrá Spaña, el a selebrá Shamil Shamal, shownan, e yama Lamine Yamal, no Shamil Shamal, Yamil Lamine, ke men l, abo bruha mi no, abo a kere djabi, Lamine Yamal. E no hende dami no Shamil Shamal, ken? Dushi weer amo. 27 grado pa 28 grado. Saludo pa mi hendenan di Aruba, Boneiru y Kòrsou. Nos ta on ku bo mòru bon dia. Danki pa e mensahenan ku nos ta risibí. Un abraso pa boso. Un bon siman. Pronóstiko di shete dia, dies minüt pa ocho a bati awe. Bon siman pa bosan. Di un grado di 25 pa 31 grado durante e siman aki. Un tiki awaseru ei dushi amo. Nubia tapa e solo, e kalor ei, amo para ketu. Esaki ta e pronóstiko di shete dia aki na Kòrsou. Bientu basta fuerte ketu bai, tene kuenta ku esei. Abo ku ta subi laman, para paga tinu riba bientu fuerte ku ta bini for di oost. Olanan meter 1.5 pa 2 meter, ok. Tene kuenta ku e parti aki piskadónan, famianan di piskadó, ku ora konsientisá nos piskadónan, ku ora laga nan bai ku life vest, Telefon, konekshon, lus pa asina ki nan por mira ora si akaso den kaso di emergensia. Bai bon prepará, ok, pa wardakosta hasi su trabou mas fásil ku ta posibel. Nos ta ban e pronóstiko di tempu di Hulanda, in Holland, Hoogvliet. Ban Hoogvliet. Ey, e temperatura ta un tiki, el a baha un tiki, locual cu nos ilustra, ta di diesshete pa binti grado e averahe na Hulanda awor aki di Den Helder pa Groningen, Delft, Eindhoven. Un saludo bay pa Nuni cu Juni aya na Eindhoven. Amsterdam City, diesnuebe grado, Rocky Sparing, ketu bay dominando na Amsterdam, ta tin Kwaku Festival tambe cu a cuminsa. Ta tin un vrum vrum na Kwaku Festival tambe, pero tur esei ta parti di e kayente. Leeuwarden, nos hendenan di Leeuwarden, no Groningen, danki pa ta den sintonia. Nuebe minuto pa ocho, ta asina dushi nos ta pasia den e bo mòru bon dia aki tur meinta. Nos ta trata na trese konsiderashon pa abo televidente radio oyente. Ami ku mi kolega Jermon Zelima huntu ku guest star Naison Sanchez nos ta purba trese lo máksimo pa abo. Ke tu bai Joanne ta den bullpen bo sa rekuperando e ta den rehabilitando poko poko tiki tiki pero sigur tantu físikamente i mental e ta biniendo bei ke men Trankil. Esaki di hecho lo bolbe pero e ta bezig ta recupera, recupera. Ok, trankil. E na puntra p'e, e t'ei, e t'ei. E ta na bida, tur cos ok. E ta recuperando fisicamente y mentalmente. Bo comprende? Kiko, bai break numa, Jermon? Ban, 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 ban kuné. Bo sa fe ora el bin ku su sintura mará, bo sa kaba kuantu or tin. Nos bai pumbre kuminsá pa nos kumpli ku nos partnernan di Bo Mòru Bon Dia, Telegrason Multimedia i Jesus ta bèk ku CBS ku ta informá mas sifra. I nos a kontinuá den Mòru Bon Dia ku nos dushi televidentenan tambe. Kaminda awe nos a bai duna bo entre otro informashon relashoná ku CBS. Kaminda e CBS ta bai para ketu tambe riba e pregunta aki, Ken ta e yu di Kòrsou? Nos a bai duna bo algun sifra i informashon Riba netamente kiko esaki ta nifiká. Anto kaminda ku CBS den kuadro aki ta bai duna eigenlik un koheshon sosial ku nan a tene di aña 2015 i tambe un enkuesta sosial di aña 2025 unda nan a kompará e resultadonan di e pregunta ku mi a hasi awor ei, Ken ta e yu di Kòrsou? Segun e enkuesta sosial di aña 2025, Kòrsou ta karakterisá pa un komposishon di poblashon den kua e mayoria di su habitantenan a nase na Kòrsou. Di e poblashon total di 156.115 habitante, esaki ku sifra ku a keda saká na promé di yanüari 2025, 74.6 por shento a nase na Kòrsou. Mientras ku 25.4% a nase na un otro pais. Di e habitantenan nasé na otro pais, e gruponan mas grandi ta bini for di Latinoamérika, ku ta 7.8%. Despues bo tin e grupo ku ta bini for di Hulanda, ku ta 7.7%, i e region Karibe, ku ta 6.5%. Kompará ku añanan anterior, e komposishon di e poblashon a keda relativamente stabil den término general. Durante di e enkuesta di e koheshon sosial di aña 2015 i e enkuesta sosial di 2025 a hasi e siguiente pregunta, Ken ta e yu di Kòrsou? E pregunta aki tabata tokante e manera ku e respondentenan ta definí kiko ta hasi un persona. un yu di Kòrsou. Na 2015, ta un yu di Kòrsou tabata asosiá prinsipalmente ku papia papiamentu. Anto akinan nan papia papia di 81.1% i tambe ku ta nase na Kòrsou, kual ta 80.9%. Na mes momentu, e resultadonan ta indiká ku e konsepto di ta un yu di Kòrsou tabatin un karakter relativamente inklusivo. E mayoria di e respondentenan a konsiderá ku e yu di Kòrsou migrantenan ku a nase na Kòrsou ta un yu di Kòrsou, 84%. Un grupo mas chikitu tambe a konsiderá ku e personanan ku ta kontribuí na sosiedat, kual ta 62.8%, dus pa nan ta e tipo di persona aki ta un yu di Kòrsou, di kual 62.8% ta haña ku esaki ta hasi nan un yu di Kòrsou. I tambe personanan ku a biba na Kòrsou pa un tempu largu por wòrdu konsiderá tambe komo un yu di Kòrsou. Un grupo mas chikitu tambe a konsiderá ku personanan ku ta kontribuí na sosiedat i migrantenan ku a biba na Kòrsou pa mas di 15 aña por wòrdu konsiderá komo un yu di Kòrsou. E resultadonan di 2025 ta mustra un imágen similar. Nasé na Kòrsou, esta 76.4% ta haña, i papia papiamentu, ku ta 71.5%, ta sigui siendo karakterístikanan importante di identidat komo un yu di Kòrsou. Ademas, 77.1% di e respondentenan ta indiká ku yu di migrantenan ku a nase i krese na Kòrsou tambe mester wòrdu konsiderá komo un yu di Kòrsou. Ounke esaki ta representá ainda un mayoria amplio, e porsentahenan mas abou kompará ku 2015. Esei ta loke ku nan ta analisá den e dos añanan. Pa migrantenan ku a biba na Kòrsou pa mas ku 15 aña, e porshento ta 45.2%, loke tambe ta mas abou ku na 2015. Ademas, 55% di e respondentenan ta indiká ku kontribushon na sosiedat ta un kriterio importante pa identifiká un persona komo un yu di Kòrsou. Esaki tambe ta representá un bahada kompará ku e resultado na aña 2015. E konklushon ta ku e resultadonan di e investigashon aki ta mustra ku identidat nashonal na Kòrsou ta wòrdu definí prinsipalmente a base di lugá di nasementu i idioma, kaminda papiamentu ta keda papiá, i tambe nasé na Kòrsou ku e kriterionan sentral. Na mes momentu, tin un amplio konsenso ku yu di migrantenan ku a nase na Kòrsou i krese na Kòrsou tambe ta forma parti di e komunidat nashonal i nan tambe ta keda konsiderá komo un yu di Kòrsou. Pues bo mira kinan loke ku a sali den e enkuestanan kompará ku aña 2015 i tambe 2025, ku e puntonan mas importante ta e papiamentu, pues si e persona biba na Kòrsou ta papia papiamentu, pues e idioma, i tambe e lugá ku el a wòrdu nase, dus e lugá ku el a nase na dje, i tambe si e ta yu di imigrante ku tin años bibá na Kòrsou, esakinan ta hasi el ku ta forma parti di e nashonalidat, e komunidat yu Kòrsou, anto p'esei ta keda konsiderá komo un yu di Kòrsou. Entonces esei ta e tres, bo bisa ku nan tres, kuater puntonan di kual esnan ku nan a hasi enkuesta ka puntra kiko e komunidat ta pensa, ta esaki a definí nan tambe prinsipalmente ku nan ta yu di Kòrsou. Pues e pregunta, e pregunta di kual ken ta yu di Kòrsou, si bo wak tur e e sifranan ku a bini dilanti, esnan ku nan ta bisa ku ta yu di Kòrsou ta prinsipalmente esun ku a nase na Kòrsou, esun ku ta papia papiamentu, òf tambe na mes momentu tin ku ta esun ku awor a nase dor di migrantenan aki na Kòrsou òf migrante ku a krese akinan òf i a biba largu na Kòrsou. Eseinan, segun e respondentenan, Na aña 2005 i tambe na aña 2025 ta nan ta esnan ku ta keda konsiderá komo yu di Kòrsou akinan. Pues esaki atrobe ta base di enkuesta loke nan ku a hasi pregunta tambe na komunidat di Kòrsou riba e puntonan aki. Anto ora ta pa abo sa tambe na momento ku bo ta papia riba yu Kòrsou, ken ta yu Kòrsou? Ora ku hasi pregunta den su totalidat akinan tambe dor di enkuesta atrobe ku ta hasi dor di Centraal Bureau Statistiek, pues nan tin e maneranan atrobe ku bo tin ku hasi enkuesta, anto nan ta saka e informashon ei. Anto ora abo ta papia tambe bo sa kon bo tin ku papia di ken ta yu Kòrsou tambe. Pero si bo ke mas informashon atrobe riba loke ta desaroyonan di diferente sektor ekonomia di entrante Kòrsou tambe tur esakinan atrobe i tambe loke ta E enkuesta ku a keda hasi aki, sifranan, resultadonan ku a sali for di enkuesta aki, bo ta haña el'e riba e e wèpsait di Centraal Bureau Statistiek. Anto nan tin loke ku esaki nan ta yama e publikashon yama Nationale Identiteit, Sociale Acceptatie en Discriminatie op Curaçao. Dus ta esei ta e punto ku nan a A investigá, di kual a sali atrobe ken ta e yu di Kòrsou, kual a kontestá e pregunta ei tambe, kual m'a papia ku bo sa un tiki ariba dje. Pero si bo ke wak esaki bo mes tambe, analis'el pa bo mes. Anto si tin kualke atrobe skrepsi, kosnan ku bo ke traha tambe, informashon ku bo ke duna, speech ku bo ke hasi tambe, bo por haña tur e informashonnan aki riba e wèpsait ku bo por download tambe di Centraal Bureau Statistiek. Tambe si bo ke informashonnan ku bo ke otro puntonan ku bo ke haña informashon di dje, bo por manda tambe un email na info at cbs punt cw. Nos esei tambe hopi interesante sigur. Anto prinsipalmente awor aki mirando ku poko dia nos a selebrá atrobe dia di bandera, pasobra esaki ta un investigashon di kual nan a saka e resultadonan for di ocho di yuli ultimo ei, kual tambe a bini hopi dilanti. Nan ta puntra kinan e nan ta bisa ki ora e ta bira kurasoleño. Kurasoleño, yu di Kòrsou, e nan tin un un diskushon di años riba e nòmber di esei tambe. Pero nos a yega di lesa ku ta kosnan ku a bini for di hopi aña pasá ku a yama Kòrsou yunan di Kòrsou na un otro idioma el a kuminsá asina segun mi na spañó. Hijos de algo tambe, pero e tin su su historia tras di dje si. Anto ki ora ta bira kurasoleño esei atrobe nos no ta bai den e detaye ei. Mas di nos, laga nos wak un rato kiko ta e mensahenan ku nos ta risibí riba nos WhatsApp. Awor ei tambe nos a para ketu riba e loke ta pasa na Brionplein, di kual a hasi pregunta na diferente personanan tambe kiko boso ta pensa di e situashon ku a pasa aya na Brionplein. Anto nos ta hañando diferente mensahe riba esaki, anto loke ku uni nan ta bisa kinan, Bon dia, muchanan por kore subi kaya tambe ora e señora ta fout, kuenta di bai ta nan ta bisa kinan bon siman, anto drenta kasino bo ta den bo wega lubida ku tin mucha eifó, awor si algu a pasa ku un di e muchanan, ke señora ta bisa sorry no tabata mi fout, bon dia, bon siman. Nan ta koe job na supermercado mester di permit placa no ta yega busca permit nan ta bay cobra nos mas tanto esey ta loke cu nan esaki ta reaccion cu nos ta ricibi riba e permit di transporte di hende aki anto nan ta bisa tin personanan cu ta koe job na supermercado anto cu nan mester di manera pa yega na nan trabou anto ora cu bay busca permit nan ta bay cobra nan mas tanto. Ya, esei atrobe bo tin ku aktua a base di lei si, no? Tur kos ku bo hasi tin ku bai segun lei i tambe e reglanan tambe di e pais, pasobra si no ta bai tin un free for all. Entonces esei ta e motibu tambe dikon bo mester buska bo pèrmit, pasobra tin mas regulashon di loke ku ta tuma lugá di transporte di hende. Nos a papia awor kaba di parti di seguridat, anto seguridat den tur sentido, ku bo ta yega safe i tambe seguridat di loke ku bo a paga. Ta algo atrobe ku ta ku ta oke, e preis ku bo keda paga pa riba bo i trese bo. Bon dia, bon siman na boso presentadornan i tambe team di Mòru. Bon dia. Tentamentu, ah esaki ta e punto ku nos a papia di dje tambe, tentamentu i tambe bullying. Anto kinan nos ta haña reakshon di kual hende ta bisa tentamentu ta hasi wega un ratu ku un hende òf un situashon. Asina e tentamentu ta frekuensia. I ku e intenshon ta pa lastimá e otro hende emoshonalmente, anto esaki ta bira bullying, pesten na hulandes. Dus esei ta tentamentu, pesten. Segun ami na Kòrsou, tentamentu, pesten, tur ta un palabra tin pa nan. Di mes. Ora e ta bira bo ta parse kinan di tenta e ta e ta pa lastima e otro hende si bo intencion ta pa lastima e hende e ora e ta bira bullying pero bo un palabra ku kisas no ta hasi ami doló un otro si e ta hasi doló anto ta p'esei ta importante kiko bo ta bisa hende na tur momento ta pasobra abo ta kere ku bo no ta lastima mi si bo bisa mi sierto kos, esei ke men en bo no a tenta mi òf bo no a bully mi. Pasobra tur hende tin nan manera ku nan ta vat un kos òp, kon e ta afektá nan. Anto abo no ta den e otro hende su kurpa pa bisa. Pues esei ta importante wak kiko bo ta menshoná, kiko bo ta bisa, midi bo palabra promé ku bo bisa un otro. Paso por ta pa abo e no ta zona manera un tentamentu, por ta pa abo e no ta zona manera un ofensa, pero ami sí por tum'el komo un ofensa. Otro ku ta bisa ku nan kultura di tenta sigur no ta na Kòrsou so, ta algu global, aki na Hulanda mes e ta un problema grandi. I esei ta bèrdat, e ta algu global, e ta tur kaminda, anto foral awendia ku social media el a bira mas grandi ainda pasobra bo tin un manera mas, bo tin un plataforma. Pa tenta hende, pa bully, pa saca bo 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 cos cu bo ta sinti paden ey, anto pa ofende otro. Anto nos ta gusta hari bofon anto di e situacion tambe. Entonces ta hacié mas pio. Pasobra ora cu nos ta, un hende ta tenta un otro of un hende ta bisa un cos di un otro cu kisas ta ofensivo, nos ta gusta share anto hari esey tambe. Esey ta haciele mas mas pio di loke cu e ta. Otro ta bisa cu berdad. Nan ta nos Kòrsou no tin esei esei ta over di kos di yui Kòrsou ei. Otro informashon nan ta bisa ku nan e weerkaart di Kòrsou di di Hulanda nan ta papiando kinan di dje e kaartje di weer ku nos ta duna di Hulanda e situashon di tempu. Esei ta loke ku nos ta risibí for di Servisio Meteorológiko di Kòrsou. Nos tin bai chèk ku nan nan ta bisa kinan ku tin ta tin un fout den dje. Pero esei nos ta bai chèk ku Servisio Meteorológiko. Esei nos a risibí di Servisio Meteorológiko, pero nos ta ripará bèrdat sí ku ora bo wak KNMI kompará ku esun di Servisio Meteorológiko di Kòrsou sa tin diferensia bèrdat den dje. Sí, mi ta kere ta dependé e orario ku nan nos ta esun di Servisio Meteorológiko kisas esei no ta up to date, anto bo tin esun e ora di KNMI ku kisas esei sí ta up to date. Danki pa e mensahe tambe televidente. Oh, ok. Ah, ya, ok, nos tin ku bai check esei. Sí, nos sabe, pasobra mi tambe sa ripará ku sa tin diferensia bèrdat den e loke ku ta duna e temperaturanan. Otro ku nan ta bisa akinan, bully ta treit, dus treiteren. Anto treiter, treitermentu. Sí, ta bisa treitermentu. Na papiamentu nos no tin e palabra ei, ta gewoon tentamentu, tur ta tentamentu. Anto laga nos kontinuá akinan mas inferan. Nan tambe ta bisa kinan wak e asuntu di Hoogvliet. Kuma papia kinan tin e supermerkado Hoogvliet, e ta bisa dilanti mi kas tambe tin, Bon Siman. Anto klaro tin otro supermerkadonan tambe na Hulanda, nan ta bisa Lidl, Aldi, Albert Heijn, Dirk, Hoogvliet enzovoorts. Tin hopi Hoogvliet rond Hulanda, manera mi a bisa berdad. Loke ku nan ta reakshoná kinan riba e situashon di Brionplein. Nan ta papia kinan di situashon ku ta tin na Brionplein, anto ku loke ku a bin di ne kuné dilanti ta. Como ta bisa dus loke ka bin cune dilanti e informacion di un di e famianan di e persona cu tabata bezig tin cu wak e muchanan cu esaki no tabata na lugar cu mester cu no mester bin cu tipo di cosnan asina pa defende algo cu ta robes pero oke esey ta loke mas hende ta bisa den e situacion ey e situacion aki e caso aki mi ta kere mas Den transcurso di e siman aki nos ta bai un tiki mas den e punto di loke ka pasa ei y manera a duna di conoce cu SOA ta haciendo investigacion, a cuminsa a start un investigacion tambe relaciona cu henter e asunto ei di cual nos ta pendiente pa wak kico nan ta bai haci. Depende di e asunto ei tambe ta bon tambe pa nan tuma un accion pa asina ei nos sa si di berdad Nos chikitinnan, nos muchanan, nan interes, nan seguridat ta di bèrdat salbaguardiá aki na Kòrsou. Dus awor aki ta den SOA su man pa bai hasi di bèrdat un investigashon i laga nos sa tambe kiko nan a hasi. Dus nos ta keda tene nan, komo ta bisa, accountable pa loke ku nan a duna di konosé aki. Mas ku ta bisa kinan ku bèrdat no mester bin ku ekskusa, dus loke ku nan a papia kinan di henter e asuntu ta un ekskusa. Binti kuater shete bo mester tin bista riba mucha, loke ku nos a bisa bèrdat. Esei pues tambe ta loke ku nan a bini kuné riba e henter e punto tambe di Mas ku nan ta bini nan bon dia Germonis ka bai bon simans ka bai parse bo no a biba na Hulanda. Tin un kadena di supermerkado ku ta Hoogvliet Germon bo tin rason. Esun mas pegá di Amsterdam ta Hoofddorp i Aalsmeer. Den Bijbel Bijlmer bèrdat no tin Hoogvliet esei ta bèrdat mi no a mira e bèrdat esei mi a bisa. Scarbay ta test mi no ya Scarbay no sa ku mi ta bon informá riba e kosnan. Scarbay no ya e bèrdat Scarbay a keda den su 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 komo ta bisa e tin e ta den su e omgeving ei den su hòki ei su kader ta Bijlmer Zuidoost el a keda den Ganzenhoef el a keda Reigersbos el a keda Reigersbos el a keda. Den e áreanan ei so el a keda, no. El bai mas leu fo'i dje-nan, e no a amplia, e no a amplia su, su horizonte den Hulanda. Por tanto el tin mag, no. El tin mag. Por ta su ma, su mama a bis'el e no bai leu. E ta bon, bo ta, pero e ta bon, bo ta gehoorzaam, no. E ta bon, bo ta gehoorzaam, p'esei e tabata konosé. Ate wak atrobe nan ta bisa, awel, Scarbay no konosé Hulanda. Ey bosan por tende kiska bai ta bisa no ta bon wak atro ey ta hopi dje mensahenan Shemon bisa na Hoofddorp ta tin Hoogvliet supermarket dus ta hopi di esun supermercado tur nos hendenan di Hulanda mesora a cuminsa bisa tin Hoogvliet tin Hoogvliet tin Hoogvliet. Shermon, bo tin rason. Tin un supermerkado ku yama Hoogvliet. Sigur, sigur. Ma wak, esei so nos a keda haña. Hoogvliet tin na Zoetermeer tambe. Dus awe nos a duna Hoogvliet un bon propaganda. Ey! Bo, bo mira ku awe Hoogvliet ta haña un bon propaganda serka nos aki den Mòrgen Bon Dia. Sali bo bai Hoogvliet wak e kompras. Manda un par di kos dushi pa nos. Kon yama e dròp ku. E pistacho, sí. Esei ta verdad. Pues asina tambe televidente nos a duna bo loke ta informacion. Wak, harimento tin, hopi hende ta hari hoor. Um, ai, ai, ai. Mi pregunta, con pueblo por bini cu e señora tabata, oh ja, nan, nan kier pa bini cu e señora cu tabata, señora Ella. Nos cuasi nos por bini señora Ella un dia, nos a laga nos produce. Por ta e por hasi, e por duna un splikashon di kon su vakansieplan ta hinká den otro. Nos no konosé su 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 skema di su vakansieplan. Por ta nos por haña un skema di su vakansieplan. Nos no sa ta kon e ta, bo ta komprondé? Sí, pero e señora Ella manera nos a komprondé ta baluarte di banda abou el a sali òf algu asina tambe. E ta un baluarte of algo asina. Pero no, e ta, e ta bon. Awor ki investigashon. Nos no por bisa nada, ni nos ta bisa akusá señora Ella den nada di esaki tampoco. Nos ta gewoon analisando atrobe e situashon loke ku a tuma lugá. Anto awor ke ta keda na investigashon di parti di SOA, anto nos ta manera bisa kaba. Nos ke pa SOA bèrdat hasi algu, anto asina tambe ta duna un señal bon kla na komunidat di Kòrsou, na e grandi i tambe chikitu i tambe internashonal ku aki na Kòrsou nos ta salvaguardiá bienestar, seguridat di nos muchanan. Kòrda e nos muchanan ta nos responsabilidat. Anto no ta solamente responsabilidat di nan mayor un muchachin, pero nos tur komo suidadano, nos tur komo adulto ta responsabel pa kualke mucha ku ta den nos bisindario. Ok, laga nos bai p'e break komersial televidente, nos ta bin bèk un djis aki ku mas pa bo den Mòrgen Bon Dia. Keda ku nos. Yes, televidente, nos a continua cu Moro Bon Dia. Dushi, Scarbay, bo ta bek? Mi ta bek. Si, si, si. Mi ta bek. Un compromiso cu Manzayen. Si, si, si. Anto ta hopi te e mensahenan cu nos a ricibi di bo cu bo hoofd. Si, tanto como a bay bin den rato Nan a papia riba mi? Abo Nan a ku papia riba mi. Hoogvliet. Ki nan di? Hoogvliet? Nan di bo no a biba na Hulanda. Gaña bo ta gaña. Saludo pa mi hendenan. 20 aña mi a biba riba e lugar, hermano. Pero nunca mi a drenta Hoogvliet. Paso. Entonces mi ta kere den e area ku bo ta biba mi bisa kaba den e Ma area racha ei rond Hulanda no ba den, eh? tabatin, no ta parse. Ma lasa rond Hulanda. Rotterdam, Sittard, Limburg, A mi di lo ba kaba lo ba keda den e area ei. Amsterdam, Den Helder, Groningen. Ba keda den e area ei gewoon Ganzenhoef, Pero mi, mi, mi Reigersbos. por imaginá ku tin Hoogvliet sí, pero e Hoogvliet no ta tin manera den mi, den mi range. Por ta mi por a pasa mira e Hoogvliet, pero ku mi ta kòrda ku ègt mi ta drenta hopi, 6000, Oh, ma, papiando di. ma traha den 6000. Ah, ma traha den Sí, 6000. komo vakovuller, mi promé Ok. trabou. A traha den industria di Albert Heijn. Pero mi ta falta di nada ku mi mester a bai Hoogvliet. Ok. Jumbo! Ja, Jumbo. Jumbo! Hamsteren! No, no sende nan teken men. Nan ta bisa kinan. No, kinan di, kinan di. Un hende puntra mi ora bo dia bo si mi ta laat. Supermarket Hoogvliet ta bin Kòrsou? Esei si a bai otro. Esei si, esei si. Esei si. Esei si un gole. Un gol largu. Ke di? Ke ta bin Kòrsou? Si, si supermarket Hoogvliet ta bin Kòrsou. Bon, por. E ta, el a, el a kuminsá skucha laat. Ok. El a kuminsá skucha laat. No, e no ta bin Kòrsou. No, e ta bin Kòrsou. Nos, No. lor ku nos ta tin un item di Hoogvliet. 6000, si. Si, 6000 mi konsidera. Mi a traha den 6000. Mi promé trabou komo vakuvuller Tabata den Zeeduizen, Reigersbos toevallig. Maar Reigersbos, ja. Sí, sí, Net sí. na ora bo bafe e, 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 Ey, bota. e centro comercial. Di se bouw ita. Ey, Correcto. bota, ey, bota, ey, bota, ey, bota, ey, bota, ey, bota. Of babay den Amsterdam, Amsterdam, Poort samen dat tin Zeeduizen, toch? Poort, No, Poort no. tin Al, Aldi. Albert Heijn. Aldi cu Albert Aldi Heijn. tambe. Sí. Lidl, Lidl. Lidl, ah, ota Lidl. Lidl, Sí, Lidl, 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 correcto, sí, sí. Lidl. Ja. No, nos no ta tin mester di hoofdlied den Amsterdam. Nos ta tin suficiente. Nan di Scarbai tabata será den cas. Bon, Jermon. Ahora nan ke sa. Ah, bo. Dushi tempo, amo. Racha Holanda, no. Lastra, no. Nan a kita bo OVV, bo. Si, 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 si. Tene ki di Den Haag. Te Sittard. Te Hamburg. Te Uitgeest. Te Uitgeest. Te Groningen, Amersfoort. Almere haven, Almere buiten. Hoe kom je un tiki no se pasa yo? Hoe kom je un tiki? Maar bij tafel, wat hoe zijn dan? Ai si. Ik tin mi peki na aki, mi peki na ya. Ai, ai, ai. Pero nunca nos bai Hoogvliet, nos bai Hoogvliet supermarkt. Nos bai Hoogvliet e statie, Hoogvliet nos bai. Nan si un bai ratu. Segun a, si, meneer mi a bisa, segun ami tempo ku bo tabata tin nan no ta tin e Hoogvliet ainda. Abo ta papia di aña ochenta i piko nai, no? Si, nobenta. No, aha, segun mi ta tin Hoogvliet ainda na Hulanda. Hoogvliet ta basta bèrdat, e ta resien. Pero atrobe hopi bon supermerkado si. Si, si. Mi ta kere bo. Mi tin gana di drenta un Hoogvliet awo aki. Mi ta imagina pa kiko. Drenta buska un par di cherry pa mi come. Ate, mi sabi. Si, si, si. Sa unda ta e kono. Si. Yes, ok, bon. Nos a No, bai. nos hende nan ta on e ora ei. Nos hende nan ta Bon, on sigur, sende. sigur. Ok. Awor televidente, nos a bai kai sinta aki na un ratu pasobra ta den e espacio kaminda nos ta para ketu riba Copa Mundial, no? Copa Mundial a yega su final. A yega su final. Lamentablemente cu curason kibrá nos tin cu despedí di e deporte Nos a despedí di tan esaki. gustá. Ki Sí, tin e aki? copa. E copa cu tin e, no esaki ta un pa nos divulgá, nos parpot cu nos a pone na porta. Pa nos divulgá. Pero ta bashí. Hopi se, no, e diseño den, diseño den. Sí? No ta aki. Sí. Porta, hopi se en papel di den. Anto nos ta bawa aki es, esun cu a pronostica ken a gana ta ricibi. Asina diferente compania a organisa nan manera. Okay. Diferente compania a carga cu mundial, hopi bon tambe pa pa mira Sí, esei ta esei. berdad, sí. Mi ta spera si shownan ban keda ku e union, ban keda apoyá tur deporte, tambe esun di E futbol union lokal. sí mi ta kere, nan ya Sí, kaba el nos a spat? no einan ya kaba nos a hasi prep. Ok. El a kuminsá ku boerderij, dus el bai ku ki ku Promé ke esei Brion si komi. Por Brion, esei ta bèrdat. Ah, mi yu Kòrsou no, para ketu, otro tópiko ku nos para ketu riba dje aki rato. Nos a kaba para ketu riba e sifranan ken ta yu Kòrsou, dus ya. Sí. I kiko nan ta? Kiko ta nan kultura? Esei ta e otro un pida karakterístikanan ku ta mas. Tentamentu tambe ta parti di esei segun mi. No, pero es ku bai nos ta bisa kos ei. Sí? Esei sí, nos tin ku para ku. Pero nos ta flat no, mi zus. No, mi Nos ta sa, flat. pero bo sa kiko no? Kuantu bia, Ja. kuantu bia Rashid ta tenta mi, sea mi draai un dress chapo, of mi sapatu ta punta, ah? Ah? Ai, No, e dress kumigo, mi bisa di ki. Ai, no. Kuantu bia? Ami no sa. Oh, wel bon. No ta bon si no. Ah, ta bon pa nos bin ku un eksperto si, pa nos papia tokante e punto, pasobra mi no ta gusta si e tentamentu yega asina leu ku bo ta lastima un hende. Esei ta e kos ku mi ta bisa, ku e kon e hende ta persibí e kos ku bo a bis'é. Juist, juist. Bo ta komprendé? Anto ta p'esei tin ora bo tin ku ta kouteloso, pasobra abo kisas ta bisa, si mi bisa bo ku e sapatu ei ta chapo, Ta koe kens. Pero por ta ami si e ta e ta sibi doló. Si, korekto. Pasobra por ta ta sapato ku mi opa a fia a duna mi. A fia bo, bèrdat. Bo ta komprendé mi ku mi tin un balor masha bunita ke kos ei. Sa abo no sa. Ta bisa tin ora bo tin ku midi bo palabra. Tin ora tambe bo sa tin bia nos tambe ta haña mensahe aki den hende ta bisa bo, awe mi no a gusta bo kiko kiko. Si, si, si. Pero esei ta tentamentu, por ta esei ta un conseho. P'esei nos tin ku definí ku nan. E no ta conseho, e ta un opinion. Pero no ta tur opinion bo tin ku duna. Koe mi ta bisa semper, no ta. Ami sa, bo sa, ami sa, paso semper nos a lanta semper bou di e muchanan anto. Bo sa ki ta, bo sa ki ta delicado semper ami a siña ku aki den den duna opinion. Ok. Bo ta mira un hende ta kana yega, anto bo ta bisa, e e bo a bira gordo. Anto hopi bia nos a gusta hasi cosnan na Kòrsou, bo a bira gordo of bo a bira flaco. Anto abo ta bisa ta bo opinion pasobra abo a mir'é e hende poko dia ta ta flaco di repente el a bira gordo. Pero bo no sa kiko hende ta pasando aden, por ta tin un malesa, por ta ta na estado, por ta bo ta komprende of tin hende bisa oh na estado bo ta, kaminda por ta e ta na estado e barika no ta koyari. No, pasobra mi ta kòrda nan ta tenta mi ku mi barika. Bo wak sho, depende kon bo ta tum'é, eh? Esei ta e kos, depende kon hende tum'é. Ami ta tum'é kon nan. Pero dor ku nos konosé bo, nos ta hasié ku bo asina ei por ta. Ya. Ok, ok. Sí, korekto. Eksaktamente. Wak, ta bon pa nos ta definí ku nan, pasobra tin treiteren, tin tentamentu, pèsten, bullyingen, wak, am plagen, ami den mi, den mi Youth anto den mi hubentud, den mi gang, den mi muchanan, den mi gainan na bai na skol, semper nos ta kue kek riba otro, Pero tenta awendia otro, m'a pero. ripará ku kòrda bo tin ku wak esaki tambe, e hende kambia. E hende di ántes no ta e hende dje awor aki. Ok. E hende di ántes tabata keda ketu, tuma e kos, anto ya despues por ta e ta Of e pasa tambe ta over bia di den. dje. Of e tambe ta bia den ku un kos bèk pa bo. Sí, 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 Pero sí. awendia nos a mira, anto nos a wak den eksperensia di kosnan ku nos a mira, ku e hendenan ka tuma, ku a wòrdu di pèst na skol, a wòrdu tentá na skol, kiko nan a bin hasi? Por ehèmpel na Merka, muchanan ku tabata ta wòrdu di pèst den manera kiko nan a bin sa? Ku nan a keda tene paden, anto e ta bai na nan kabes, anto op gegeven moment nan a yega den un skol tira tur hende mata, por ehèmpel. Ta bini dor di e situashon. Òf nan a mata nan mes, bo ta komprendé? Kometé suisidio, ta p'esei mi ta bisa. Ami ta haña ku awendia e hende ta un tiki mas vulnerabel na palabra i loke ku bo ta bisa nan. Ta p'esei bo tin ku pensa dos tres bia promé ku bo ta bisa un hende un kos asta dun'el kalke komo ta bisa un reklamo un kos ku bo ta bai bisa un hende bo opinion ku segun abo ta opinion masha sano pero e no ta wòrdu aseptá ni wòrdu persibí komo un kos sano. Ta p'esei tin ku ta gewoon Si bo no por bisa un kos hende un kos, ami ta bisa kwalke semper, si bo por bisa un hende un kos bon, no bis'e. Ja. Keda gewoon ketu. No bisa nada. Ke men tur esunnan ku ta tenta Messi, Argentina, tene kuenta ku por ta e ta hopi fanatiko di Argentina, tira na kurason. Mi a bisa. Esei ta mas tantu mi esei nan ta e konan di futbolnan aki manera ku bo ta bisa ta bini mama otro su gai Eh, si ok. ta gewoon E ta otro. e ta si No tuma e personal pasobra Messi no konosé bo. Korekto Messi konosé bo. E no tin nada personal E kos aki ta bai hopi diep ta bon Si pa si nos wak si un si hende kisas di bo hubentut mi sa somebody pa bin splika nos den plaka chikí kiko por kiko no por of kiko ta Pasobra nos ta bisa ta den nos kultura, sa den Ate nos maya, kas. eh, wak aki, ma, ma kabe aña. Ma mira, wak, ma bisa bo, Hoogvliet tin cherry bo, den, den bonus awe. Santa ketu bai ku Hoogvliet den supermerkado. Nan a kabe mande pa mi ki, mira ki 4,99 pa één plus één gratis. Tende ya. Mi sa ku Hoogvliet tin bon cherry e dianan ki. Mi sa. Eh, bo sa gana, wa? Oh, wak, nan a manda nan pa mi. Hende ta ta den supermarket ta. Gaña, nan bo ta hasi wega. Ata ki, ata cherry nan ki. Ata si, Rashid. Hende nan manda cherry berdad. E manda koe pa kaba di control pa nan mustra. E kos di, ya nos ta prepara nos seshon di deporte tambe, televidente, radio oyente. Thomas Müller, manera nos a indica, un futbolista aleman ku a retira. Eigenlijk un di futbolistanan top ku futbòl a konosé di Alemania. El a hasi hopi, laga nos bisa akshonnan inkreibel, hopi gol hinká komo. delantero esaki anto ayera riba Facebook of riba Instagram tambe el a bai viral kaminda e tin e t-shirt di Kòrsou bistí el a representá Kòrsou na e final di Mundial no a representá Kòrsou no Kòrsou no a pidi e Federashon Futbòl Kòrsou no a pidi e Ta di su mes el a hasié anto esei ta great no paso Alemania un a kontra Kòrsou anto esei a trigger hopi hende hopi deportista tambe unda Kòrsou ta kiko ta Kòrsou Kòrsou a keda rekonosé di e forma aki, anto un hungadó di e magnitut aki ku tin miyones di hende ta siguiel paso e ta un di e futbolistanan tòp ku futbòl a konosé tambe, un di e mihó futbolistanan ku Alemania a tabata tin. E ta un legendario. Un legendario si ta ta sigur sigur i naturalmente Ora el a bisti e t-shirt aki nos tabata sumamente orguyoso di e yu di Kòrsou ku nos a keda rekonosé ora. Sí, mi a mira asta un di e miembronan di e selekshon di Kòrsou tambe a repost e, no? Pasobra ta algu grandi. Anto ke tu bai nan ta bezig ku Kòrsou, nan ta bezig ku Kòrsou ke tu bai e hungadornan di Kòrsou, selekshon di Kòrsou kuminsá ta pasa den mashin di avatar. Esei ta e mashin kaminda ta scan bo. Tur hungadó mester a pasea den e scan aki pa e virtual assistant tambe por rekonosé nan. Ocho Cinco ta un famoso futbòl, hungadó di futbòl amerikano, no futbòl di pia pero futbòl amerikano. American football. American football. Ta un di e legendarionan. Esun ku konosé ta Ocho Cinco. Ah, sí, el, e tabata na Kòrsou, no? E tabata na Kòrsou tambe. Sí, e tabata na Kòrsou. Un, un meneer um, Kal... Ei bota, sí, sí, sí. El a sigui selekshon di Kòrsou. Sí. Che serka, esi tambe ta parti di algu great. Sigur, m'a mira den un, un foto. Sí. Nos ta bai pa e gol mas largu, um, Raj. Eso ki ta sigui awor aki. Nos wak, sí. Ah, ok. Bon, ok. Awor aki nos tin Francia, Inglaterra, no? Ah, pero na pone toch, na pone toch cu nos. Gol! Esey ta esun cu ta grita e gol di E mas gol largo. e grita di mas Tambe ta largo keda tabata midi. esun di Ay, lagi ne. Eh. 52 Wara, seconde. los pone timer. Pone un timer, pone un timer, pone un timer. Esaki ta e gol mas largo, Guarda. the longest goal on the 2026. Kaminda Kòrsou pa un sekonde a a gana Argentina tòg. Mira aki, paso e dikon tin tantu Argentina asina aki? Ta paso e famoso komentarista Carlos ku ta komentá futbòl ku nan konosé ku su famoso gol. Di Telemundo? Sí, bo ta! Anto e ta esun ku ta gusta grita gol largu asina, anto esun di mas rèkòrt tabata Di Kòrsou. Pasobra e gol ku no hende verwagt. E tabata un gol asina. Impactante promé gol di Kòrsou. Exactamente. Nos ta bai hasi e challenge, Kabay. Mi ta pone mi timer na 52 sekonda. Grita gol pa mi, ok? Nos ta ban wak, nos ta, e koki ta fásil no, pasobra ta nèt den e fase ku e ta komentá ku e bala atake di Kòrsou, ok? Si, si, bo tin hasi manera bo ta papiando reta ke ta wea, atake Kòrsou. Kòrsou atakando kontra di Alemania, wega ta un manera Kòrsou den atake. Tres, Bakuna dos, ke bala, uno, ban. Komunista ta tira, gol! Kuantu lo bai? Ay no. Bo falta, bo falta 34 secondo. Ah, bo, ah, bo mira yo na. Bo falta. Sí, venga. Que me cuánto secondo? Bo falta 34 secondo. Ja, sí, pero cuánto secondo la bai dus? Se bo dubisa. Se bai guarda me. Rekenen hoor ik. Sí, mi de sí. Bo bai, ah? Kiko di? An, ok, ok, e no an, e no, e no a hasiel den un biaska bai. E ta gol, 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 asina, an, e ora i si lo bo por a hali. No, mi ta kere toch no, toch no, toch no. No, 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 no. Ai, no. No, e ta bai, e ta bai, pasobra wak e kos aki ta di training e ta. Si. Bon, man teste. Pone bo timer. Lo amo ku Jerbon por. Pero el a bisa gol, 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 gol. Ami sa, pero ami ta, ami a grita, mi a grita bula. A nos wak. Te aki, bo tin ku primi start. Ok, nos primi start. Stem, ay Dios, ken ta yama awor aki? Yeah, ta ben. Acht. Oki no. Bo ta gaña, es ka bai ta gaña. Ok, bo ta ready? Den tres, dos, un, bai! Gol, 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 gol. No, klik. E ta bai no. E ta bai, e ta hopi largo, ta kasi un minuut. E ta bai, aba dale den den diesinku sekonde. Bo timer ta, bo pone un timer tambe ku ta countdown. E ta countdown, si, si, si. Diesinku sekonde. No, pero e ta un di e komentaristanan mas famoso na mundu. Ok. E ta bai diferente les. Sí, e ta bai les. Ah, e ta bai les di E ta bai les, okay, les ja, di training. Ja, ja. Meskos ku kantante den manera Rashid ta kanta Palo Doshi. Prome ku e kanta e ta hasi prrrr, mi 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 mi, la la la, Palo Doshi. Do, re, mi. Juist. Brrrr, i e kos straño, awel, Sí, sí. e komentaristanan aki tambe ta train. Los nan stem, train nan heramente rosea prome ku nan komenta. Ta asina asina ta subi komenta wege di bala no. Sí, sí. Ku nan ta rekeri hopi atenshon, hopi preparashon, hopi training. Sa di opera no. Bo a mira un dokumentario kaminda nan ta bai train Pasobra klaro, manera bo mester opera. tin hopi rosea, den komentaristanan bo no tin masha break no, bo tin keda Bin ku palabra ke ta bisa ki ta pasando, ke ta splika ki ta pasando, ke ta splika ki ta pasando. Sí, sí. So e tin ku keda manera komo si fuera un hende no ta bisa wak e wega tambe. Dus un hende ku ta skuch'é so tambe por mester por sa presis ki ta pasando riba vèlt. Esei ta. Esei ta e loke ku ta pasa, tòg? Ban break. Sí, ban pa un break, nos ta kontinuá ku mas e mòrgo un dia. Keda ku nos. Meskos ku nos a habri, nos tin ku sera tambe. Esei ta bèrdat. Pues awor aki ta e momento tambe ku nos a marka e final di e programa di awe djaluna. Un dushi djaluna, un dushi manera pa habri huntu ku bo tambe, te kaminda ku bo ta. Nos tabata tin e excitement di futbòl, nos ta tin tambe e na para ketu riba e bringamentunan tambe ta tin ayera durante e Sí, sí, sí. wega. Shornan, futbòl a kaba, kla. Futbòl Anto a pa nos kaba. pone e cherry riba e bolo. Esaki ta e cherry nan Esaki ta cherry Hoogvliet? No, pero esaki ta. No, ta koe otro po. Ah, no, esaki nan a bisa mi ta di Albert Heijn. Albert Heijn. Esaki ta di Albert Heijn, si. Nan ke manda pa mi, is het Hoogvliet? Oye, no, man is di Hoogvliet pa mi. Esaki nan ta di Albert Heijn. Pero pa bo sa ku tin cherry, ora ki na bon prijs, nan a na cherry na Kòrsou si ta impakabel. Si, bo. Bo sa ki taba bon? Un par di bon cherry zoet, asina, esunnan mas pretu, mas dushi. Ok, bo sa zus, bo sa di esei. Bueno pues televidente, radio oyente, tur tur esun ku ta sigui nos via nos plataforma internacional RTV shete, Cariflix, danki pa ta den sintonia, kòrda bon, todo en broma, nada en serio, futbòl a kaba, lag'e bai, Argentina pèrdè, Lorena drumi sosegá na pas. Ban pa mañan nos ta sigui ku mas otro deporte tambe ku nos tin den para. Wai, ami por papia over di dje, ta bisa nada. Abo si nan. Sí, nan ta riba mi. Nan ta tu metido. Nan ta Argentina mi ta, pero sera mi no ta Argentina. Mi ta con futbol. Bo ta con futbolista. Sí, sí, mi ta gusta. Pero awor ke laga nos mas focus, verdad? Tin otro deporte mas tambe. Sí. Ey, bo sa ku awe, papiando di deporte, awe mi ta na DDD anochi. Awe djaluna? Sí, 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 awe djaluna. Bon. Sí. Sí. Ya bo sa si mañan por ta televidente si bito yega, bo sa como a keda laat. Ya ta na tera kora ke Ma keda na tera kora, wak wega, intermediate. Si, mucho nan ta kuminsa start ku intermediate. Dor ku ta vakansi, nan ta laga nan hasi e toernooi aki aya na Didi Dietz Field, aya na tera kora. Sali bo tambe bai wak nan, ocho ora wega ta kuminsa. Bueno, asina ki nos ta bisa te ku mañan ku Dios ke un bon siman, kora bon, bai trankil. Pasenshi. Pasenshi tur manera, es berdad, sí, sí, es berdad. Pasenshi, pas mental. Pas mental. No se keda bon ku otro, no se tenta otro mama otro, tranquilo. Esaki ta un bonita, ai, ai, ai. Bo ta mira ku, bo sa kiko ta bida. No ta mi payaso, no, tin mas payaso aki den. Pero esaki ta ilustra bo eigenlijk bida, no, kon bida ta. Ora bo ta chikitu, bo mama ta baña bo, ora ku bo abo bira grandi, bo mama ta bira hende grandi, abo ta baña bo mama. Esei ta gewoon e ciclo di bida. Anto el a, el a sa, el a cai bon. I love it, I love it, I love it. Awor aki Messi, Messi ta, Messi ta bon bañá. Sí, Messi ta bon bañá awor aki. Alemania. Ya, Shonan, esei ta parti di wega, todo en broma, nada en serio. Te mañan ku Dios ke, bendishon. Aleluya. Danki. Aleluya.